I bumped that control by accident. You'd be mincemeat by now. What have I told you? All right, I guess I wasn't thinking. You weren't thinking. You mean you'll work on engines and machinery and not thinking your own personal safety? Here, shake hands with danger. This old switchboard could talk. Wow, your ears would sizzle. 1880. We take Alexander Graham Bell's invention for granted today. Perhaps we should. But isn't it incredible that millions and millions of people can talk simultaneously to practically any spot on Earth? In the beginning, back in the old days, the telephone was something of an oddity, to say the least. You'd pick up this receiver to see that the line was clear. Then you'd hang up and ring with this crank. Pick it up again and tell the operator what number you wanted. If there was anybody home, they'd answer and you could talk.
it's hard to keep up. But if you fail and if you fall, you know I'll pick you up. I love you, baby, but I'll never change. Loving isn't easy, baby. Love is for keepers, and I will hold on to you. Will hold on to you. Hold on. Will hold on to you. Will hold on to you. I can give you high love if you stay strong. All I want is to keep you from your downfall. I can give you high love if you hold on. If you won't believe it, guess we're all done. I can give you high love if you stay strong. All I want is to keep you from your downfall. I can give you high love if you hold on. If you won't believe it, guess we're all done. We'll hold on. We'll hold on to you. We'll hold on to you. We'll hold on. We'll hold on to you. I can give you high love if you stay strong. All I want is to keep you from your downfall. I can give you high love if you hold on. If you won't believe it, guess we're all done. We've come this far, there's no return. Seen many places, so we gotta learn. The things we're seeing ain't the things we feel. Loving isn't easy, baby. Love is for keepers, and I will hold on. We'll hold on to you. We'll hold on to you. We'll hold on. We'll hold on to you. We'll hold on to you. I can give you high love if you stay strong. All I want is to keep you from your downfall. I can give you high love if you hold on. If you won't believe it, guess we're all done. With all the lies and all the change, it's hard to keep up. But if you fail and if you fall, you know I'll pick you up. I love you, baby, but I'll never change. Loving isn't easy, baby. Love is for keepers, and I will hold on to you. Will hold on to you. Hold on. We'll hold on to you. We'll hold on to you.
Hello, hello, hello. How's it going, people? Oh my gosh. Wait, where's Maggie? He's not here. Well, I guess the fun will be had one way or another. But yeah, anyway, hello, hello, hello. Hope you all are doing well today. And Happy New Year. To those of you I didn't get a chance to say that to, of course. We're back. We're back and better than ever. Well, kinda better. We will be better. We will be better. But yeah, I think no unfamiliar things here. We go with the same stuff we always been doing. It's the grind. The grind never stops. And neither do I. So yeah. Today's plan is to do the flagship event in Genshin. We've been getting a bit behind on things, and I wanted to finish that off before it got too late, of course. So yeah, we'll see how that goes, right? But first, well, as you can see, we'll be doing the UWA stuff just to have it out of the way, and so I don't accidentally forget about doing it if I dedicate the whole stream to Genshin. So yeah, do bear with me for this short moment-ish. Let's see, we got things to look through here. What do I need to do? Confirm. Overlord. Did my tacit fields. Yep. Defeat Overlord class enemy 5 times. Gotta use my shell credits. Guess we could upgrade Line. Unfortunately, I can't hear what she's saying. But that's okay. In spirit, we pretend that we have all the communication we need. Right.
Also trying out vertical, just to see how things are going here. Okay. Yeah, she's gonna use that one set, isn't she? Spectre damage, dealing basic attack, increase spectre damage, resident liberation increase. Whereas this one is like incoming resonators attack. Okay, okay. Sounds good. What do we add? What do we add? Nothing, I guess. However, let me just see what people are saying in terms of upgrading Forte. Wait, I think I already did upgrade, or kinda. Yeah, I did. Oh wow, she's dreamless. Now that's one I haven't seen. Well, that's a lie. I've seen him before as well. Quit wait. Yes. Was that enough? No, that was not enough. We're just shy from that last 100k. Where's she at? Was it Forte Liberation Basic? Okay. Okay. Forte Liberation Basic. There we go. That was enough. Suppose we just go and... Oh, no, wait. I'm blanking. Could do 80. If I do 80. If I do 80. Good question.
80, that would mean 40 remains. If I drain 20. Yeah, let's just do double clean here. Is the right thing to do. Nice. Oops. Let's see. Memory. Let's see. Yeah, it's the web browsers. And the game, of course. Since it's Friday. Let's do weekly boss before I forget about it. Let me just check that everything is running nicely. No issue, no issue. Righty. There we go. That's the way, that's the way. Great. Finally was done in one rotation. I'd always get interrupted along the way, which is pretty annoying, not gonna lie. I need to remember to do my tower and fantasies and whatnot. Persona and Sonic. Oh. Get the neat little effects here. Yeah. Beyond the Waves. Da, da, da.
should have picked that one sooner. Gosh, such a waste. Oh, now we finally get them, huh? Couldn't have just given me this. Oops. Let's go. Wait. Ooh. These are pretty cool as well. Import. No. I think we're good. Just gotta get rid of these exclamation marks so I don't lose my mind. Yeah. Believe we can move on to Genshin now. It was a shorter session on Wuwa, but that's okay. We'll be back to do fun stuff on here very soon, of course. Yeah. Time for game switching. So let's go here. Whoops. And let's shut down. We did have the last part of Durin's story quest to do as well, but that one will have to wait a little bit because that one is not under any time limit, aside from the extra rewards, of course. But I'd like to get this finished first and foremost. But we'll of course be playing more very soon. Who knows if the event story is quick and all, maybe I'll go and shave off some parts of the Durin story quest as well. So yeah, should be nice. Flashbang warning.
Alrighty. Let's see. Did my imaginary theater early on New Year's Eve and managed to get this one. Surprised that it was added so late. Or maybe I wasn't really close to that boss overall. Yeah, we got the Luna 4 live stream as well. Do claim your redemption rewards if you haven't done that. We got some exciting stuff going on there as well. So, yeah. It'll be exciting. It'll be exciting. Do I have stamina or anything to burn? I keep calling it stamina. Resin. Guess I'll just do the regular artifact stuff. Two condensed, and maybe a double claim as well. Hope the volume isn't too loud here. Oh, Darren, you don't deserve that. It's my fault. It's not your fault. Start off with this. Probably gonna have to do more. Maybe not. If I'm on early on, then I'll make it in time. Speaking of the vents, I wonder how long it is. Let me just check a quick, take a quick glance at how long it might be.
takes around between an hour 40 minutes to hour 20 minutes. Yeah, I think we can do this within one stream. The minigames shouldn't be taking too long either. So yeah. If we lucky, we'll be done here in time. Maybe get some extra time to do during story quest. We'll see, we'll see. I'm not gonna keep things as a guarantee just yet. So da da da. God, I love how quick Durin's burst goes up as well. Well, not quick enough just yet. But a decent pace. Could be better. But I think that's mostly my own energy recharge issue here. Yep. I heard that friendship level up. We could do this as well. Probably won't take too long anyway. Pyro, Hydra, Electro. Not bad, not bad. Thought I heard something. Anyway, let's go. I don't think I have to go anywhere. Forgot to read the instructions, but we'll be fine. It's Yumkasar things. It's either going Yoshitong up to the hook points, eating bombs and shooting them, and just running around. No.
Mine, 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 mine. Ooh. Okay, okay. Looking good here, looking good. No. So close, so close. Never fell off. So that was good. No, we continue. Okay. Okay. Pretty straightforward. Smash, unrelenting struggle. Part of me is dreading this because I don't like the Tatanka controls, but how hard can a Genshin event be that isn't battle focused? Whoosh. No. Oh, did I miss it?
How we looking here? Okay, we're in the lead here now. By quite a lot. No matter, no matter. Even that little setback still didn't dethrone me. Okay, question is, do I continue? Might as well get all that 6k. Pretty large amount of trial cards, fireballs, smash crystal. Okay. Let's do this. Please tell me the last one isn't gonna be Kukusar. I don't like the Kukusar. Uh-oh. Oh, it's raining coins. All the Just gonna make sure we're still on the playlist. Yep. Uh-oh. Uh-oh. Yeah. I had that one coming. Sure, if I got hit by fire. Okay, okay. That's still something. That previous one balances it out. So we're safe.
just refresh this thing here. I'm just worried about things not changing categories correctly. Oh hey, we got all our 6K then. Oh, this is just random. Cool. Well then, I guess we're ready for the flagship event. Yay. Wait, what is this? Didn't I do this already? I have a feeling I've already clicked through everything here. Bum, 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 bum. Yeah, no, I've already done that. Okay, good. Go quick. Mili Astra. Sound is all around us, everywhere. Keep that on yourself until much of the time we're hardly conscious of it. But on this particular Saturday morning, Jimmy Foster suddenly became very conscious of it. Guess that was it. Wasn't much more to do here. We missed out on the thingy. Solution of Fate. It seemed as though the post was vibrating. Well, he'd soon find out whether there was a vibration along with the sound. Oh no, it's gonna force me to start. Showed him that when the bell Let's see. We bump up the volume. Hope the volume is all right. Can maybe increase it a tad bit more. Now, where do we head off to? Everything else is out of the way. Nothing is bothering us. Everything is fine. Everything is fine. Alright, let's see that letter then. From the invitation letter, you and Paimon learned that a unique event is being held in Mondstadt. The Dragonspine International Cross-Country... What is reading comprehension? The Dragonspine International Cross Country Challenge. The two of you decide to go back and look in on the competition. Read invitation letter. Perseverance, courage, speed. The Dragonspine International Cross Country Challenge is about to begin. This is the one race challenge that every series runner dreams of. The ultimate proving ground for one's abilities. Armed with perseverance, courage, and speed, runners will hit the trails of Dragonspine, overcoming complex terrain and bone-chilling weather to reveal their true mettle. The Dragonspine International Cross Country Challenge is about to kick off. This year's event will see teams from Natlan, Sumeru, Inazuma, Liyue, and Mondstadt vying for the winner's crown. If you're a runner, confident, and feeling up to the challenge, then this race is for you.
We also welcome all fans to attend and show their support. The Dragon Spine International Cross Country Challenge Organizing Committee. Arena. 宣伝のチラシだな。ドラゴンスパイン国際クロスカントリー大会。初めて聞いたぞ。国際大会ってことはかなり賑わうはずだ。時間があったら雪山に行ってみようぜ。Yeah. Hopefully we don't trigger anything with Albedo in there. That would be a shame. Maybe we should. Okay, well, I'll be initiating this very, very shortly. But allow me to take a quick break before we move on with things here. Yeah. So sit tight and I'll be back with y'all.
I have returned. Shall we move on with the event finally? Think we do. We do. テントがいっぱいだ。前に来た時はこんなに賑わってなかったよな。あ、見ろよ、アンバーだ。 It is indeed Amber. Let's see. Oh, they set up quite a lot already. Ah, the winter vibes. Hello. お、旅人にパイモン、また会えたね。話に夢中で2人が来たのに気づかなかったよ。ごめんごめん。 Hi, Amber. What are you up to? ハインツさんと競技について話し合ってたんだ。それで2人は雪山まで何しに来たの？もしかしてまた何かの依頼？いや、大会の宣伝チラシをもらってちょっと気になったから見に来たんだ。 I go where the fun is. I was hoping we might run into some old friends. それならいいところに来たね。私とハインツさんは大会組織委員会のメンバーなんだよ。どうも栄誉騎士。そして君はパイモンだね。私は騎士団第一小隊の左官ハインツ。お二人に会えて光栄だ。大会はまだ正式には始まっていなくて、今は観客席と来賓席のチケットをそれぞれ配布している段階なんだ。よかったらこれを受け取ってほしい。君たち用の来賓席チケットだ。One sec. Okay. Great. Speaking of which, take these. We reserved a couple of VIP tickets for you. Thank you so much. どういたしまして。確かチラシにドラゴンスパイン国際クロスカントリー大会組織委員会って書いてあったけど、アンバーが言ってたのってそれのことか？ Wait, how do they pronounce it? 確かチラシにドラゴンスパイン国際クロスカントリー大会組織委員会って書いてあった。そうだよ。今回の組織委員会はセピロス騎士団の団員と清泉町の住民代表によって共同で編成されてるんだ。具体的に言うと、私とハインツさんはエントリー手続きと会場の安全管理を受け持ってて、清泉町の人たちは審判と運営のサポート業務を担当してるの。もし問題が起きたら遠慮なく私たちのところに来てね。参加者と観客全員が大会を楽しめるように頑張るから。I just love the Dragonspine themes. Makes me feel so nostalgic. Back when there were easier times. Are we good here?
Is everything going well? Let me just see here. Yeah. Everything seems to be going fine. Stream health is good. Everything is good. Alright. We're here to make sure all contestants and spectators have an enjoyable experience. We can always count on you. We'll be delighted to spectate. 今大会はこれまでより規模が大きいんだ。国外からの参加者もいて、ナタ人の選手まで来ている。間違いなく盛り上がるよ。誰のこと考えてるか分かったよ。あのチームの人でしょう。ピンク髪で頭に立派な白い角が生えてる女の子。Wonder who that might be. 彼女、本当にすごい食欲だよね。その子と一緒に食事するのをみんな楽しんでるってスタッフさんが言ってたよ。彼女ってすごく美味しそうに食べるからついこっちまでご飯をおかわりしたくなるんだよね。Let me just take care of something good. Da, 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 da. もう一人のメンバーは黄色と黒のしましま尻尾を持っててすごく触り心地が良さそうだった。でも彼女ってクールな感じだからさすがに触っていいかお願いするのは抵抗あったな。あれ？その説明もしかしてオイラの知ってるやつらか？ Varessa and Shilonen, we should go say hi. おお、知り合いなんだ。二人に会いたいならあそこにある彼女たちのチームのキャンプに行ってみて。特別な模様が描かれたテントのところだよ。あのキャンプって綺麗だし漫画もたくさん置いてあるんだよね。Oh. おお、あれだな。後で見に行ってみるぜ。ありがとな。そうだ、よかったら彼女たちのところで漫画を一冊借りてきてくれないかな。あのチームの選手っていつも漫画の話をしてるから興味が湧いたんだけど仕事が忙しくて行けてないんだ。いいぜ、オイラたちに任せとけ。 We'll go on manga barring duty, no problem. The Shining Warriors take the stage. Soul Blazers Snowbound Journey, Act 1. That is what it's called, right? Yeah, Part 1. Not just Act 1. この辺りで遊んでほ少し散歩してきてもいい？コースは設営中だ。観戦するにはまだ早いぞ。大会が始まったらぜひ観戦しに来てね。It hasn't changed yet. Let's see, we've got a bunch of characters to interact with here. Okay, maybe not.
Alright, guess we funneled straight into the relevant area. Oh, these people I can talk to. こんにちは。バレサとシロネはいるか？おお、隊長と副隊長を探してるのか。旅人？見間違いかと思ったけど、やっぱりあなただ。Alrani, how's that thesis coming along? 再会して早々そんな残酷な話をしないで。今は貴重な休暇中なんだから。私は論文のことで頭を悩ませ続けてきた。でも生身の人間である以上、厳しい現実に打ち負かされることだってある。私は論文に打ち負かされたの。もう一度論文と向き合うのはしばらく休んでから。お願いだから、もうここではその話題に触れないで。どこに行っても知り合いだらけだ。テイワットって狭いよな。みんなバレサとシロネンのことを知ってるなら説明は簡単だな。あいつらが雪山での競技に参加するって聞いて、ちょっと挨拶に来たんだ。ヒヒ。バレサとシロネンなら今はいないけど、キャンプの中で待っていても構わないよ。わかった。お前らのテントって独特だよな。お、漫画がたくさん置いてあるぞ。 Looks like Amber wasn't exaggerating. They're all big comic fans. そういえば、お前たちがすごく熱心に漫画のことを語ってるのを見て、友達が面白そうだって言ってたぞ。どんな漫画について話してたのか教えてくれないか？おいらも少し興味あるんだ。漫画？あなたたちも漫画に興味があるの？やっぱりね。激しさと激しさは惹かれ合い、最強と最強はいずれ相まみえるものってのはまさにこのことだな。Oh. いいよ。そんな風にお願いされたら。Which truth? Tell me. この単位が答えないわけにはいかない。この漫画こそ俺たち怨恨戦士特戦隊の聖典、怨恨戦記だ。あなたたちは今、怨恨戦士って何者？怨恨戦士特戦隊ってどんな組織なのって聞きたくて仕方がないんじゃない？ Wasn't asking. I think you're hearing things. いいが教えて。怨恨戦士の鉄則とは何なのかを。その1、涙と忠告だけで平和を保とうなんて考えが甘すぎる。その2、命を燃やし尽くそうと永遠の闇には勝てない。それでも俺は戦い続ける。私たち特戦隊は命を懸けて怨恨戦士についていく。そう、我らは失敗や痛みを決して恐れることなく、愛と想像力を永遠に守り続ける。ああ、ついでに言っておくと、今話した怨恨戦士の鉄則2つは怨恨戦記第6巻ダークファントム編からの引用だよ。Soul Blazer 6, Shadow of Tenebrium? Tenebrium? なんで無反応なの？心の奥底にある情熱がほんの一瞬でも燃え上がったような気がしなかった？いや、全然説明が抽象的でおいらにはわからなかったぞ。なんという屈辱。 These guys are so extra, but I'm liking the energy. それ以上情熱を燃やすのはやめときなって。やりすぎるとみんな灰になっちゃうっしょ。よかった、副隊長が戻ってきた。ちょっと聞いて。
ああ、旅人とパイッチの顔を見たらどういう状況か分かったから大丈夫。I'm completely lost. Can you explain? Scratch head in bewilderment. アラニとタンイーガンにいろいろとわけわかんない話を聞かされたんでしょ。冗談だと思ってくれればいいから。さっき二人が言ってたセリフは全部八重堂から出版されてる長編バトル漫画「怨恨戦記」に載ってるやつだよ。そんで怨恨戦士特戦隊っていうのは、簡単に言えば漫画好きのサークルってとこかな。 Right. おお、やっと理解できたぞ。それでお前らのサークルはどうしてモンドに集まってるんだ？さあね、まあどうせ雰囲気が情熱がって感じの答えっしょ。The usual scathing accuracy. あらにだって分かってないかんね。理由を聞いたってきっと。俺たちは怨恨戦士だろ。青春真っ盛りの情熱は最も挑戦的なフィールドがあってこそ光り輝くんだ。こんな風に答えるだけ。実は今回集まる場所を提案したのはメンバーの一人ミニーって子で、雪山クロスカントリーも彼女のアイデアなんだ。いろいろ考えた結果、悪くない計画だってことで、ミニーの提案に従ってあいつらも進めることにしたってわけで、最終的に怨恨戦士特戦隊とうちがここにやってきたの。 Wait, do we know this mini? Okay, probably not. So, any chance I can borrow one of your comic books? Or can my friend come here and read them? もちろんいいよ。ここに来る前、漫画に興味のある人に出会えるかもと思ってわざわざ多めに持ってきたから。Ah, yes. 友達っていうのはどの人？近くにいるの？実はオイラたち組織委員会の友達アンバーに頼まれて借りに来たんだ。赤いリボンをつけててすごく明るい騎士の女の子なんだけど知ってるか？ああ、覚えてる。すごく親切な子ね。だったら私が直接漫画を渡しに行く。俺も一緒に行こオッケー。じゃあ頼んだかんね。旅人、バレさんにも会っておきたいっしょ。トレーニング場の方にいると思うよ。Won't you come with us? 休みたかったんだけど。まあいいや。あんたがそう言うなら一緒に行く。How nice of you to tag along. Never a bad time to have Shilonen with us. Wait. Whoops, whoops, whoops. バレサは今日ずっとミニーとトレーニングしてるんだよ。ここって寒いし、もう戻った方がいいね。Okay. Let's go find Barisa. Just see. We're not able to interact. Yes, no, no, yes. Oh, they're over there.
slightly bump up the volume. コースは設営中だ。観戦するにはまだ早いぞ。Okay. ありがとう。今夜の休憩時間に読んでみるね。どういたしまして。同じ趣味の人がいてくれて私たちも嬉しい。そうそう。Oh, nice. They're getting along. Oh yeah, sheer cold. Oh look. It's Veressa. バレさん、トレーニングの様子を見に来たぞ。あれ、パイモンちゃんの声がする。あ、パイモンちゃん、旅人さん。会いたかったよ。Ah, this is adorable. Yoshi Luna tell Versa about the event. Blah, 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 blah. アラニさんとイーガンさんったら、なんで急に漫画のセリフで話し始めちゃったの？ You and Shilun tell Versa about the events of the day so far. Okay. まったくだ。おいらも反応に困ったぞ。私だったら最初は爆裂パワーっていう。いや、 Oops. それも反応に困るやつっしょ。Let me hear that again. 私だったら最初は爆裂パワーっていうかな。てか、あんたに会いに行った人から聞いたけど、話をする前からミニーを持ち上げてくるくる回してたんだって。ああ、今考えるとちょっと恥ずかしいかも。初めて実際に会ったからついね。今までは手紙とかイラストを送り合うだけだったから。ミニーちゃんだって分かったらつい興奮しちゃったんだ。へへへ。 You know what? This is kind of sweet when you think about it. With Natlan having been closed off and all that. They deserve to meet their friends outside. そういえばシロネンはなんでさっきみんなを紹介するとき、怨恨戦士特戦隊とうちなんて言ったんだ？一緒に来たんだろ？ Aren't you part of their team? ああ、そもそもうちはそのサークルのメンバーじゃないんだよね。ニペカがメンバーで、今回うちは代わりに来たってだけ。Ah. Nepeka, how's she doing these days? 元気にやってるよ。よく食べてよく眠ってるし、勉強の進み具合も順調。漫画にハマっただけじゃなくて、ミニーっていう文通相手とも知り合えた。時々ニペカがうちの耳元であれこれ話してくるんだ。ミニーは絵が描けて漫画の道具が作れて人の相談に乗るのも得意。すっごくいい人なんだって。That's kind of cute. All these friendships blossoming here and there. Warm is my bitter heart. Yeah, totally. その話を聞いて一度ミニーの年齢を疑ったこともあった。でも実際会ってみたら年齢通りの見た目で驚いちゃったよ。
ミニーがみんなに雪山クロスカントリーへの参加を提案したって聞いて、ニペカも来たがってたんだ。でもあの子も自分の体のことは分かってる。そこでうちが代わりに参加するよう頼まれたってわけ。ミニーによろしく伝えられるようにね。私は前から旅行の準備をしてたから、シロネンさんと一緒に来られたんだ。そういうこと。なぜかうちが副隊長ってことになってるけど。Quite honor. 当たり前だよ。シロネンさんの実力は隊長級でしょ。つまりほら、隊長級の副隊長ってこと。隊長になれる実力があるなら、なんでうちが副隊長を。この話はここまで。危うく乗せられるところだった。Could also argue that a person who is clearly captain material should be made captain. But hey, what would I know? Ah, never mind. I refuse to get drawn into that whole discussion. まあせっかく来たわけだし、うちもニペカのために怨恨戦記のグッズを買うんでしょ。ああ、そう、グッズ。多分バッジとか漫画の複製原画とか、あとはキャラが描かれた紙や木の板とかだよね。バレサ、なんでそんな怪訝な顔でうちを見てんの？なんか間違ってた？全部合ってるよ。ただシロネンさんがすっごく真面目にグッズのことを紹介してるのが不思議だなって思ったの。万能の名将シロネンさんがグッズの箱を抱えて戻ってくる光景、想像できない。でもそんなにたくさん全部ニペカちゃんが欲しがってるの？ニペカはあの性格だからプレゼントとか欲しがらないっしょ。でもうちが知ってるニペカならこのグッズをもらったらめちゃくちゃ喜ぶと思う。それはそうだよ。こんなプレゼントをもらったらニペカちゃんは大喜びだよ。シロネンさんはニペカちゃんのことなら何でも知ってて、まるでお姉ちゃんみたいだね。まあそうだね。うちらは家族だから理解し合ってるかってなると、ニペカと一緒に過ごした時間はそんな長くないけど、それなりに分かり合えてんじゃないかな。腕立て伏せ。バレサお姉ちゃん、腕立て伏せ終わったよ。わあ、これで4セット目完了だね。ちょっと休憩しよっか。ミニーちゃん、紹介するね。この2人は旅人さんとパイモンちゃん。私とシロネンさんがナタで知り合った友達だよ。金髪に空飛ぶ白い。もしかしてモンドの英雄騎士様？ Oh hey, it's totally not Diridith. I guess they just reused that model. Still one of their best ones so far. Pleased to meet you. You know me? 私、お兄ちゃんが酒場で働いててよくいろんな話を聞くんです。
Oh, is she from Mondstadt? 酒場のお客さんが言うには、どの国に行ってもあなたたちの活躍が話題になってるそうです。まるで漫画の中の話みたいですよね。すごいです。一番印象深かった冒険について聞いてもいいですか？衝撃的です。フィエテナが暮らしてた国ってそんなに不思議なところなんですね。他にもあるよ。北条の国の近くに大きな火山があるんだけど、時々炎の玉を吹き出すの。すごく危ないんだけど、英雄の試練にはぴったりなんだ。バレサお姉ちゃん、私ずっとモンドを離れて外の世界を見てみたいと思ってたんだ。 Okay, she's from Mondstadt. いいと思うよ。モンド人ってすごく自由だって聞いたし、どこへ行っても大丈夫だよね。でも栄誉騎士様みたいに前へ進み続けて、どんな危険に遭遇しても絶対引き下がらないようにするには、すごく強い心が必要だよね。もう旅人さんほど強い人はほとんどいないけど、私たちだって自分なりのやり方で努力できるよ。But you know, we each make our own journey at our own pace. Good words to go by. 忘れないで。粘り強く前へ進み続けることもフィエテナ様の精神の一つだよ。そうだね。私頑張る。 This model really is good. It almost feels like a playable character 0.5 or something like that. Or I guess we could say first 3-star character. Also, while she was running around in circles, the animation seemed to be kind of new. At least it didn't seem like the typical NPC running animation. それにお父さんお母さんとの約束のためにも練習を頑張っていい成績を残さないと。約束？そんなこと初めて聞いたけど。あ、それは大丈夫だよ。いつも競技の前は私もイアンサコーチに今回は絶対前よりいい成績を出すって約束してるから。最終的にどれくらい力を発揮できるかはわからないけど、プレッシャーをかけた方がモチベーションが上がることもあるでしょ。でも楽しむことを忘れちゃダメだよ。一番最初にみんなと一緒に楽しく遊ぶっていう目的があったからこそ、今回みんな雪山に集まったんだから。分かってるよバレサお姉ちゃん。でも競技であることに変わりはないしね。やっぱりいい成績は出したいかな。うん、そう思うんならもっと練習に付き合ってあげるね。よーし、バレサお姉ちゃんについてくよ。やめときなって。さっき練習終わったばっかっしょ。バレサは平気かもしんないけど、ミニーは休んだ方がいいよ。私はまだ。 Are you now? Ah, yes. ほら、そろそろ食事の時間でしょ。そうだぞ。お腹が減ってたら練習なんてできないからな。 Don't undereat and don't overtrain. そうそう。食事もトレーニングの大事な一部なんだよ。イアンサコーチのスペシャルレシピを教えてあげるね。これで明日も元気いっぱいだよ。
そうなの？パレサお姉ちゃん、モンドの料理だとトレーニング後は何がいいか知ってる？よくわからないけど、食事に関しては胃袋の直感を信じればいいんだよ。まずは獣肉ハリケーンからだね。あと魚のミントソースグリル、タタコス、カウサ、グレインポソレ、それからアップルシュトゥルーデルも。これ全部食べなきゃいけないの？ If you can, gotta show that you have the makings of a hero. 胃袋を解放して料理を楽しく味わえば、気づかないうちに食べ終わっちゃうよ。Well then, return to camp. God no. Little fast travel icon here. Maybe later. いや、Wonder how far apart the breakpoints are. そうだ、もうすぐキャンプに着くけど、さっきシロネンさんの話を聞いて、これは絶対に忘れちゃいけないなって思ったの。はい、怨恨戦記の2巻だよ。前にみんな読みたいかもしれないって思ったから、漫画を多めに持ってきたんだ。でも荷造りするときに1巻を入れるのを忘れちゃって、友達に漫画を勧めるなら本当は1巻を貸した方がいいんだけど、時間のあるときに読んでみて。もし気に入ってくれたら嬉しいな。そしたら君みたいなすっごい人が同じ趣味の仲間ってことになるでしょ。 Thanks, I'll take a look when I get the chance. それじゃあ私たちはみんなとの集まりがあるから、時間があったらまた一緒に遊ぼうね。ただ守るだけなんて、ワンジル師匠は何を待っているの？そう焦るなって。勝利の鍵はタイミングだ。 Oh, one of the heroes. Right. Wasn't she one of the characters that appeared in Mavuika's little inner space thingy? But she had like a generic NPC design. What a shame. Look at this model and compare it to the random Natlan NPC number 24. I guess it kind of makes sense from a development point of view. It's not real viable to create a unique one-time NPC. It depends on how important the quest is, I guess. Oh. ついに現れたか。 A tribal outfit, Mavuika. I'd love to see it. ワンジルの言う通りだ。私が教えるのは時期を判断する方法。魔獣の長が現れた。奴を倒せば戦局は覆る。ここからが本物の戦場だ。覚悟はいいか？私は待った甲斐があったな。行くぞ！
フィエティナはこれが初の戦場らしいな。 Oh, Menelek and Tupac as well. 怖いんなら先輩の後ろに隠れてな。過小評価しすぎだよ。からかわないで。初めての戦場だからこそ全力で戦わないと。エンジン様が魔獣の長を抑えている間に戦場を一掃する。それがみんなの作戦なのよね。なら行くわよ。私は絶対に引かない。ここで終わりかよ。フィエテナたちの戦闘もかっこよかったし、おいら続きが見たいぞ。旅人、時間ができたら次の巻の内容を聞きにバレサたちに会いに行こうぜ。 Is this... Oh, that was part 1 already. Well then. This is... Oh. The cute UIs. Ah, this is all really adorable. Let's see here before we get into things. It's gonna be here. Oh, it's voiced as well. And it's not temporary as well. It's really cool. Okay, that was Zandique's notes. Conch Gang. Let's go, sorry, Scout. Oh. Oh, this isn't the voice. Mr. Honorary Knight, over here. Klee just made some new friends. Wanna come play with us? They taught us a new game called Snow Trace. The rules aren't hard, just a very special kind of hide and seek. Ah, Klee, Yaoya, and Sayu, so you've all become friends. From the name alone, this game sounds like an upgraded version of Wind Trace, huh? Hehe, Paimon can't wait to play with you. Hide and seek. Awesome. I love to meet Klee's new friends too. Achoo. Even though it isn't that cold at the camp, I'm still feeling a little sleepy. Are my eyes playing tricks on me, or do I see Ram and Paimon? Your eyes are working perfectly fine. That's Ram and Paimon, alright? Hey there, Yaoya. Hey there, Sayu. Want to play hide and seek? Good idea. Once we get moving and start having fun, you won't doze off that easily. And didn't that awfully serious Miss Sumire say that spending more time in the snowy mountains will be good for your skills, Sayu? I can't believe you guys remember that. Alright, if I lose to my peers or even to that super Ninken, slacking off is going to get a lot more difficult in the future. Looks like I'm really going to have to pull up my socks on this trip. And don't you worry, I came up with a new goulash recipe using Julian chili and ground pepper. I just made some. Take a few bites of it before you start. I promise you won't feel cold at all during the game. That sounds great. Hang on, I'll have a whole bowl first. Paimon wants some too. Alright then, let's get our game of hide and seek started here at Snowy Mountain.
Hehe, the whole mountain's covered in snow. It's a perfect hiding spot for Paimon. Rebels, hunter, rebel must avoid hunter, pursuit, hold on. Stipulated time. So it's basically just Snow Mountain Wind Race then. Oh, but with the sheer cold effects. Okay. To being captured by a hunter, rebel with a little bit of ceremony. Yeah, that's the typical stuff. Can play alone or match with other friends. Oh, we can do solo game. Okay. Did you come all the way to watch the competition, Yao Yao? Not exactly. Well, it was kind of a coincidence. Shanling will be hosting a golden-haired lady wearing a big chef's hat who's visiting from afar, so she's busy preparing fresh and interesting dishes. Escoffier? While chatting with Yunfei, she suddenly realized she'd never tried mixing Liu and Mondstadt cuisines before. So she decided to come to Mondstadt to look for some new recipes. But recently, Anmin restaurant has been super busy, so she couldn't come herself. That's why I'm tagging along with Yunfei to go in her place. Master said I should think of it as a little adventure for me. Now with Yunfei taking care of me, she doesn't have to worry at all. How's your journey going? It was amazing. Besides picking up local recipes from the restaurants, I also visited Huge Knights of Honus library and borrowed some more advanced books on Mondstadt cooking theory. When we get back, I'll remind Shelling to study them carefully. I'm sure she'll come up with amazing new dishes, the kind that'll make your jaw drop. But you know, it's not just about recipes and books. What's most important, most precious is something you can't put value on. Master always says traveling the world and making lots of friends is one life's greatest joys. This time I got to meet Klee and Sayu, and it made me so happy. Klee's bombs are so powerful. They're perfect when my spear isn't enough to handle lots of bad guys at once. And they're great for practicing dodging too, so you can really build up your basics. Is she tossing bombs at Yao Yao? Of course, for regular fighters, they can be a bit dangerous. Klee understands that, and she always makes sure no one's nearby before using her bombs. She's really thoughtful. Sayu's camouflage skills are so cool. Never seen techniques like that for hiding yourself before. And Liu's legends martial artists who master these skills and move unseen often become silent heroes, striking against wrongdoers without a trace. Next time I visit, I'd like to bring Chi-Chi along.
I have a feeling the four of us would get along really well. Yay! Do you like Mondstadt food? Absolutely. And what surprised me is that some flavors actually feel quite familiar. Like the northern smoked chicken. There's a comforting similarity to Liu cuisine. Oh, and I also found something interesting in one of the books I borrowed for Shanling. I mentioned that Mondstadt used to have a tradition of making special pickled sour vegetables. Just from the description and the way it's made, it's similar to a Liu specialty master once told me about. She said the miners at Blackcliff Forge really loved it. What an interesting coincidence. When I go back, I'll bring along some Mondstadt dishes to keep well. Next time we go on a picnic with Chi-Chi, she can try them too. And of course, I'll prepare a special portion just for you. I've heard so many legendary stories about you here in Mondstadt. You probably know the traditional dishes inside out by now. So I'll put on my thinking cap and try combining Jingsa stir fry with Mondstadt ingredients just to give you a little surprise. I've been noticing these guys. Can we interact? Fontanian contestants sneezing from the cold, shaking from the cold. Phew! How is it so cold here? I thought Mondstadt had a gentle climate. Dude, it's a snowy mountain. Of course it's gonna be cold. He's not wrong. Can't interact here. Self-confident swimmer contestant. This climate is so much better than the desert. The food here is not bad either. That's all. Let's see. Leisurely Springvale contestant. It's not about winning, it's about taking part. Amen to that. Oh. We had poses like this before. Deeply suspicious Liu contestant. Liu contestant training in martial arts. We're here for a cross-country relay race. We should be out on the course checking things out. What good will it do us to sit here meditating? Do not panic. Great trials must be faced with calm spirit. Meditation is training for the mind. There's Young Wei. There's Bold Bang Bouldern. There's Miss Bold Bang, is your lower back still hurting? I'm good now. That hot compress worked like a charm. To make a hot compress like this, you have to heat the wet bandage with slow burning gunpowder for just the right amount of time, or you might end up setting it on fire. Only Yoimiya would come up with a way to warm up bandages like that. Hold on a second, look who's here. Our hero, both in name and deed, and his little white companion. Is this the part where a woven scroll comic scene unfolds right in front of me? Hey, are you helping patch her up? Have you just been through a battle? Oh, please don't worry about me. I was just wandering about in the wild, looking for some new tough opponents to practice against. Miss Yoimiya here was really a great help to me when I accidentally hurt my back and tumbled down the hill like a snowball. Ooh, that sounds painful.
To quote Soul Blazer Saga, I'm merely a warrior who happened to pass by. Now we can make that free mercenary. The knights have granted me permission to take action and deal with monsters as I see fit. Sounds like there are still monsters lurking then. We'll have to act with caution since there are civilians in the area too. Things don't look so good. Should we contact knights and ask for a reinforcement? True, we can't afford to be careless, but the situation isn't that urgent yet. The knights have already cleared out the monsters around the international cross-country challenge venue. There are only a few stragglers wandering about at this point. And honestly, there are quite a few adventurers competing in the challenge who can hold their own anyway. They have the strength, skills, and courage. If we treat them like we do regular folks, they might end up feeling insulted instead. So in line with usual practice at the Adventurers Guild, we're treating this as a trial, and we've formed a team on the spot to deal with those monsters. So they're the cleaning up gang. And that's exactly what the Trial of Valor is about. Clearing monsters, emulating various heroes' combat styles, and transcending your own limits. Now that's the kind of thinking you'd expect from the Collective of Plenty. Then I definitely want to be a part of this. I'm not missing out on this either, that's for sure. Awesome, it's been a while since I last saw you in action, Rom. I'm really excited to see your skills now. I wonder what kind of fireworks can I compare your dazzling moves to? Okay. Okay. 水の味は実に幽怨な趣を持つ。 Wait, where's モンド Yoimiya の水 now? は清く澄んでいて、 Oh, there's リュウエ Sayo. の水は後味が長く続く。稲妻の水は深みがあり、スメールの水は複雑で。Ram, you're so full of energy. Don't you ever need to rest? Did you enjoy your trip to Dragonspine, Sayo? Is there anything else in Mondstadt that interests you? If you don't count Sumira's training sessions, the work part was actually pretty relaxed. I forgot to tell you, Sumira is the new inspector. She was leading this Shimatsuban mission to Dragonspine, and honestly, she kept a closer eye on me than any shrine maiden ever has. Earlier, they sent some people to participate in some kind of war game simulation to gain experience, I guess. Then that representative named Kuromaru returned with a bunch of reports. He got support from from some higher ups and started contacting Hatamoto everywhere to roll out new training methods. Even the Shimatsuban got swept up in it. Don't really get all the details, but the Yuhu art isn't even suited for head-on combat. Why do they have to push me so hard? It's pointless. The most I can do is teach their new Ninken, the little Kaomaru, how to hide better and nap anywhere, anytime. Oh, so they made you do extra training. But you don't seem busy right now, huh? Gotta thank Klee and Yaya for this. When we first got to Mondstadt while handling paperwork at the Knights of Avonius, Klee got curious about the tail on my outfit and asked me a bunch of questions.
And she invited me to this camp where we found Yao Yao. After a couple rounds of hide and seek, we became friends. And Klee even has her own title, Spark Knight. Sounds pretty impressive, doesn't it? The intel says that anyone in the Knights of Avonius with special title is basically captain level. Even their master is just called Lion Fang Knight. So I guess they're kind of on the same level. That means Klee's probably just as strong as their master, and her words count just as much. Wait, is that really how it works? Well, I mean, technically that kind of makes sense. Anyway, that's how Sumire sees it. She totally respects Klee. The moment Klee said she wanted to play with me, Sumire didn't dare pull me away for training anymore. Ah, that's how. When I'm with Klee and Yaya, I feel really at ease. People always mistake me for being their age. But that's fine. I get more snacks and gifts. That's a different kind of happiness. If only the boat ride here wasn't so long and I could get enough sleep every day. Maybe I'd visit Klee more often. Oh, I hope you can do that. Is there anything most that interests you? It's the bass in Cinder Lake. Huh? That's an unexpected answer. Is it because of Klee's taste? Klee showed me a photo of her mom. She's super tall. And usually kids don't grow shorter than their parents. So that means Klee's gonna be tall too. Klee said she loves the freshly blasted bass from Cinder Lake. And her mom likes it too. So that must mean the bass there is super good for you. And it probably helps you grow taller. That's easy. I can catch you a couple myself. I happen to know a little about Klee's style of fish blasting method. Really? Ah, you don't have to go through all that trouble. Now that I think about it, buying freshly caught fish and grilling them the local way should be just as good, right? After all, even the bass that's been blasted out of the lake still needs to be cooked properly before you can eat it. I'll try it myself first. That was it. Okay. Now where to find everybody? No, wait, he was here from the start, I believe. Exasperated Inazuma contestant. Confused contestant. So easy to get lost on this mountain. I almost missed a turning for the camp. Can't blame that on the mountain. Yes, it's not the easiest terrain to navigate, but you have no sense of direction. Heck, you can barely find a toilet in your own home. God damn. No chill there. Are they in special locations? Like, they tend to be oops.
for day 1. Clean Amber Sayu Yoimiya. Mika Fe Yao Yao. That was it. Okay, let me find the ones that are available then. Whoops. That was excessive. What kind of work do you do, my friend? Working for you. Oh, was that the film festival thing? I'd feel bad for forgetting about them. Oh, is she not here? Maybe I'll find them after progressing. Okay, that was Yao Yao, Yoimiya. Now let's talk to Mika. Wow, young knight, looks like you brought our great hero over. It's our honorary knight and the helper in white. Greetings. Mika and friend from Natlan? What are you guys doing here? We're here to get the word out about something called Sari Sari Scout. I think it's something Adventure will find really useful. Combines the mechanical core of the scouting buddy that Amber brought back from Sumeru with the adorable appearance of the little Saurian toy my friend from Natlan gave me. Friends from Natlan gave me. Scouting buddy? Oh yeah, Paimon remembers. Just like the scouting buddies from Sumeru, the Sari Sari Scout can be used to perform monster recon, survey unfamiliar terrain. But due to our focus being on the latter, the Sari Sari Scout is designed with a greater emphasis on controllability and precision of movements. Are you interested in taking it on a test flight honorary night? That was a very serious introduction. No need to be formal. Perhaps I was a little bit nervous just now. That must be it. I could swear I was more relaxed around you before. It's just that I've been hearing so many stories about you from friends in other nations lately. Your deeds are getting more and more exceptional. Every time I think about how I need to be helpful and not get in your way, can't help but tense up again. That's such a Mika thing to say. You're doing very well, young knight. Sometimes in Natlan, when a warrior from our tribe runs into Ram, they get so excited they just start blabbering. I've even seen folks get so overwhelmed they can't get a single word out.
As someone who works alongside Rom, you're basically a legend yourself. There's no need for you to be nervous, even when talking to our chief. That's right. You should have more faith in yourself, Mika. I've never really thought about it from that point of view before. Anyway, Rom, if you test out the Sari Sari Scout and find it makes the grade, then we'll know for sure that it's a reliable, adorable mechanism that can be a big help to all sorts of adventurers. I'm a bit of a testing expert. Let's see what this Sari Sari can do. Fantastic. Let me just make a few final tweaks and then you're good to go. Let's see. Gathering coins. Obstacles, of course. And then we got protective shield. Dash portals. Gathering ring. Okay. Seems about right. We're ready, O great hero. Do you wish to take the Sari Sari Scout out on a test flight? Or here for the contest too? You're giving me too much credit. I'm not strong enough to compete. I just stopped by to pick up some materials and do some recruiting. That's all. Ever since you and the Pyro Archon, not to mention all those brave warriors, quelled the great crisis, the people of Natla have been able to travel. A Graffiti Alliance has been... Oh, she's part of the Graffiti Alliance. Oh yeah, she's got that spray can on her hip. Has been expanding recruiting talent from all over the world. Graffiti is a form of expression. When it comes to specific styles, there are plenty of examples of people borrowing techniques from comic books. In fact, I've taken a few commissions drawing comics myself. Translating a highly dynamic scene from paper to wall is quite an achievement. I'm really looking forward to seeing how the people of Mondstadt adapt their distinctive art style into graffiti and display it on the walls and mountains. Of course, the most important thing is that everyone only creates graffiti in the areas permitted by the administrators. They should never intentionally damage the local scenery. How did you end up working with Mika? I'm so lucky to have met such a professional knight. As the Graffiti Alliance's guru-in-chief, I registered with Adventurers Guild early on to make it easy to conduct service abroad. That way, when I'm scouting for suitable graffiti locations, I won't be arrested for looking suspicious. But a biting cold on Dragonspine and its monstrous residents didn't seem impressed by my membership. They nearly turned me into a permanent icy exhibit. Thankfully, Mika found me and led me to safety. Otherwise, I might have been done for. Afterwards, it got me thinking. There must be plenty of adventurers who've been stuck in similar situations. You and Mika agreed that surveying the terrain can sometimes be too dangerous. So we tossed some ideas back and forth until we came up with the Sari Sari Scout. Hopefully once we've collected enough data, the Sari Sari Scout can go into mass production, helping more adventurers and future Graffiti Alliance members. Cool. Now, the only one that remains is Yanfei.
Hello. Wait, can't talk. Why can I not talk to... This is strange. Okay, we exited. Does that mean... Oh, what is that? Oh, now they're available. Wait, let me just see here. Okay, let's chant. And of course it's not voiced. They've been cutting down a bit on the production quality on Genshin events. Wonder if it's in favor of the Archon quests that have been pumped out more often now. That's what I'm saying, we've figured it out. Eula detests rigid, stuffy people the most. You know, the kind with narrow-mindedness written all over their faces. They always get stuck obsessing over the tiniest details, and all they do is trip people up on every little step. Maybe they even wear a monocle and can't go anywhere without a book. Monocle. These words are annoying sometimes to figure out when you know them in different languages. Having to relearn the pronunciation and then compartmentalizing each pronunciation tied to their respective language. That's okay though, that's okay. We're okay, we're okay. Monocle and can't get anywhere without the bucket of dam. Take a closer look, you realize they haven't really read it through and are just using it as a prop. What they're really trying to do is put on a so-called intellectual aura and get a leg up on you before the conversation even starts. That was spot on. I can picture it already. Yanfei and Amber? Now that's a duo Paimon's never seen before. Hey, what are you two chatting about? Is there someone Eula detests? Oh hey, Honorary Knight and Paimon, you're here. Yanfei and I were just discussing if we should have a few big bad snowman as Easter eggs in our game. Ooh, like targets that look like monsters? We were thinking of that. Apart from the more typical monster, we could also include some less traditional characters. Looks like Yanfei and I share too many similar ideas about the casting. Yanfei, didn't expect to see you here. What a pleasant surprise. I've never imagined the two of you would meet up. It's kind of amazing seeing you side by side. Paimon can tell right away you really click. Yeah, I'm really surprised to run into Ram and Paimon in Mondstadt too.
You know, this isn't actually my first time in Mondstadt. I've helped with several civil lawsuits here before. This time, Yaya and I had just finished up our work when I happened to hear about the opening of the Dragonspine International Cross Country Challenge. So I thought I'd check it out. As it turns out, after I reached the venue, I ran into Amber while asking for directions. We hit it off immediately. So I decided to come try out the game Amber's managing and chip in with some suggestions. Heh, any friend of Eula is my friend. Oh yeah, they have history, I think. Eula and Yenfei. Was it like a trip to Dormamort? And a friend of Eula is my friend too. Fun games are meant to be enjoyed together with other people. Want to give this a try, Honor and Item Paimon? This minigame is called Jade Pitching, and it's designed to help our guests from far and wide to unwind and ease their stress. Yeah, let's practice our snowball fight skills. It might come in handy in the future. And if we ever find ourselves bored with little to do, we can play to see who's better. The loser has to cook. In that case, can't miss out. I'm pretty good at throwing snowballs. Snowballs, fireballs, you know, all elemental projectiles have something in common. For someone as skilled at combat as you are, this should be a piece of cake. Okay. Is Amber back over there now? I'm ready to pack some snowballs and hurl them at the target. Are we having a good time in Mondstadt? Of course, every time I come, there's always something new. Like this time, I finally got to meet Amber. I'd heard a lot about her from Eula before, and I'd love to make a new friend. And the moment we met, I knew we'd get along really well. Amber spent the day with me, taking photos, visiting places and the landmarks, and even trying out the special gliding route in Bright Crown Canyon. Yesterday, we camped out in the Stormbearer Mountains and caught some tender fresh fish, and the tofu soup we made was absolutely delicious. I have to thank Amber for that. After I told Eula in a letter about coming to Mondstadt, Amber also heard about the news. She orders some tofu that's hard to come by in Mondstadt from a merchant in advance, so when we went camping, the ingredients were as good as what you'd get at a restaurant. I want to try that tofu fish soup. That kind of trip sounds fun too. That's easy. Next time, let's go pick a day when Eula's not working overtime, and the four of us can go camping together. It'll be so much fun. How's your work been? Everything's going great. Just wrap up mediation between merchants over tea resale profits. Classic case. Didn't take too much effort. Work's finished up faster than I expected, so I even had time to visit the library with Yaya and pick out some new books. The Knights of Favonia's library has a completely different vibe from the one in Ministry of Civil Affairs or any of the bookstores back in Liyue. Found the full set of the evolution of laws in the northern continents from my reading list, and with Amber's help, got all the paperwork done. Got it checked out for a whole year. Yaya found the books she was looking for as well. While chatting with the elegant librarian, she even made a new friend. What a fruitful day. They're probably trying out the brand new hide and seek game right now. I read the rules and found it very interesting. You should check it out. All right. Did I start everything?
Sorry, I had to play around with the noises in there. Gift from Yai Publishing House. Never heard about. Oh, that's why. Main event. I think we go with the story first. Oh, this one looks like that sword. Was it Sword of Issue? I think it's called Calamity of Issue. Yeah, it's kind of similar design. Is it also one of Sunhaj series? Special refined material for rainbow serpents. Rainbow. Brightly colored, exquisitely crafted finger guard. Long worn by archer. The accuracy of an arrow hinges on the archer's experience. The more one draws the bowstring with focused breath, the more seamlessly bow and arrow move in unison. To knock and draws to temper the spirit. The wear on the guard reflects the sharpness of the archer's resolve. Very nice, very nice. Okay. I guess we continue with the story just to have it out of the way. We'll see how much time we have for the other stuff along the way. Yeah. So let's see. But I think before we continue, I'm gonna take a little break. So oh, can you see it? Maybe not. But I'll be back very soon, so sit tight. Whoops. Where is it? Sound, it does vibrate. Okay, BRB now. Any of you lot got a mate who, like, you know is a bad influence, but just, you've been friends with them so long you can't really imagine life without them? Any of you got a mate like that? I know I do. I'm gonna tell you a little bit about mine. There's this guy that I've known since I was 15, and ever since then he's always hung around with me. But even though we no longer have a thing in common, no matter what I do, I can't seem to get rid of him. You see, the problem is this dude is a bad influence, coming up with crazy schemes and talking me into him, leaving me to catch the blame while he runs free. What's his name, I hear you ask? Well, it's Drunk Me. Whenever he's not around, I'm a responsible guy, kind-hearted, mild-mannered, and I'm always polite. But whenever we get together, something happens inside, and I change from Dr. Jekyll into Mr. Hyde. He makes me crack jokes that are rude and offensive, and doesn't stick around to deal with the consequences, cause by the time the morning comes, he's always disappeared, leaving me with nothing but a banging headache and the fear. There's this guy that I know, and everywhere I go, every place and every time he follows me. No matter what I try to get rid of this guy, he just stays in his place and he won't leave. There's this guy that I know, and everywhere I go, every place and every time he follows me. No matter what I try to get rid of this guy, he just stays in his place and he won't leave. He's always landing me in these sticky situations and leaving me to come up with a tricky explanation, like I didn't
there's been a misunderstanding, lads. I was calling you all gents out the back of the cab. I swear sometimes it's like I got an evil twin. I go to clubs and they won't even let me in. It wasn't me, Mr. Bouncer, you gotta believe me. What do you mean you got footage on the CCTV? He's the worst wingman I've ever had in my life. He's always giving me false confidence and telling me lies, feeding me lines that he swears are a dead cert, that only serve to leave me with a wet shirt. He makes me chat to girls that I don't even fancy, till eventually I find one to take home in a taxi. But I guess she's got a bad friend just like me, cause by the time I wake up she's nowhere to be seen. There's this guy that I know, and everywhere I go, every place and every time he follows me. No matter what I try to get rid of this guy, he just stays in his place and he won't leave. There's this guy that I know, and everywhere I go, every place and every time he follows me. No matter what I try to get rid of this guy, he just stays in his place and he won't leave. I'd have thought by my 30s that I'd no longer know him. Now I'm going to dinner parties that my friends are throwing, but the moment I have one or two glasses of wine, guess which uninvited house guest arrives? Right in the middle of a political debate. He humiliates me in front of my civilized mates. He's got me laughing like a madman and slapping my knee until I pass out face down in my peas. You're probably wondering why I still hang around with this jerk. I've tried to cut him off before, but nothing seems to work. I even tried replacing him with Stoned Me at one point, but that boy's just too damn paranoid. So even though he's obnoxious, loud and abrasive and endangers my safety on a regular basis, while I hate to admit it and it fills me with shame, a night out without him just isn't the same. There's this guy that I know, and everywhere I go, every place and every time he follows me. No matter what I try to get rid of this guy, he just stays in his place and he won't leave. There's this guy that I know, and everywhere I go, every place and every time he follows me. No matter what I try to get
out who. Somebody's guilty. Maybe all of them together. But if they stick to their stories, we're stuck with a perfect crime. It happens more than you think.
standing on embers again. Before I go, there is one thing I'd like. Do you have a recent case? A case, say, in the last year or two that might be of interest public, the feature story along with the article. Something a little, with a lot of excitement. You know how it's all right. Well, this dance hall racket might interest you. Dance hall racket. Long story. If you've got the time, I can... Well, I've got the time. Can I hear the story? Helen, bring me the dance hall racket.
I'm back, I'm back, I'm back. Sorry about the delay. Wasn't intentional. I do have my classic distractions. Precisely when I'm intending on having a quick BRB session. C'est la vie, as they say. Anyway, let's move ahead, shall we? Might as well continue with the main story. Oh. バレさん、貸してくれた漫画全部読んだけど面白かったぞ。 Why the long face? おはよう。え？もう読み終わったの？早かったね。 Oh, was that just a sleepy face? I want to know more. I want to understand the whole story. やっぱりあなたたちもフィエテナの魅力に取りつかれたようだね。It was but a matter of time. Seems like it. Let's see. 思ったんだけど、怨魂戦士ってナタの英雄で魔獣と戦ってるんだよな。Soul Blazers. We're a group of Natlanese heroes who fought against monsters. 漫画の中にはマービカも出てきたし、怨魂戦記の物語ってナタの歴史と関係あるのか？そうそう。怨魂戦記は歴史をアレンジした漫画なの。登場人物は全員実際の歴史上の人物を元にしてるんだ。でも漫画は漫画だから歴史と混同しちゃダメだけどね。And we more or less knew that because of Mavuika's little inner space cutscene at the end of the Archon quests. So that makes sense. 怨魂戦士は故郷を守るためにアビスの魔獣と戦ってるの。私たちが憧れてるフィエテナは多くの怨魂戦士の中でも特に目立った存在なんだ。エンジン様の戦闘もすっごく熱いんだよ。エンジン様を主役に描いた漫画はたくさんあるけど、この漫画はフィエテナ様が自らを奮い立たせ成長していく過程に焦点を当ててるんだ。どんな絶望的な状況でも彼女は絶対に希望を失わないの。戦略なんて何も知らない新人戦士から努力を重ねて落ち着いた指導者になるまでの間に仲間たちと出会ってお互いを大切にして。Along the way, you should become friends with a group of fellow warriors who stuck with each other through thick and thin. She's fangirling, alright. なんかすごく感動してるな。She seems truly inspired. わかるわかる、私もそう。自分の論文が却下されても毎回彼女が経験した困難を思い出せば
自分の直面してる状況なんか取るに足らないことだって感じられるの。大丈夫。アラニの論文は絶対に通るはずだよ。私は信じてるからね。バレさ。そうだね。論文なんて大したことじゃない。教令員に戻ったら何度だって開講してやるよ。Like your spirit. Mm-mm-mm. そういえば君たちも特戦隊に入ったらどうかな。おー、漫画サークルか。深く考えなくていいよ。私たちは漫画が好きで集まったわけだけど、特戦隊の趣旨はみんなと楽しみを分かち合って不幸をなくすことだから、どんなことがあっても私たちはみんなで一緒に立ち向かうんだ。一緒に漫画を楽しんで美味しいもの食べて気楽にのんびりと過ごすの。入る。Count me in too. 歓迎するよ。隊長、歓迎の儀式は忘れてないよね。覚えてるよ。みんな広い場所で待ってて。キャンプに戻って必要なものを取ってくるから。Okay. Da, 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 da. Now is no time for tears. Soul Blazer Snowbound Journey Part 2. That was Part 2, right? Yeah. During stuff is over here. Maybe we'll have to push that off till next time then. Got some done to do here after all. ここが良さそうだね。アラに、バレサが何を取りに行ったか知ってるのか？多分誓いの証だと思うよ。 Relic? みんな、そんなに待たせてないよね。ここまで走ってきたんだから。はい、これ私が手作りしたフィエテナ様の仮面だよ。ありがとな。これってバレサが戦う時につけてる仮面じゃないか？そうそう、フィエテナ様は戦う時仮面をつけてるでしょ。その仮面を真似て作ってみたの。
もう少し話を続けてもいい？ああ、もちろんいいぞ。怨恨戦記の物語は12巻でようやく完結するくらい長いんだけど、各巻におけるキャラクターの姿は物語の進展に合わせて変化していくの。フィエテナ様の仮面だけでも異なるバージョンが5つもあるんだよ。私が作ったのはそのうちの一つで一番のお気に入りなんだ。Interesting. 物語の中でたくさんの戦いを経験した後、フィエテナ様の中に一度迷いが生じるんだけど、仲間がそばでずっと支えてくれるの。この仮面はね、彼女が仲間から励まされて元気を取り戻した時に身につけたものなんだよ。When did I start today? Oh, okay. With her encouragement, she was able to rally and get back on her feet. And this is the mask she wore when she made her 特 comeback. 戦隊に新しい仲間を迎えるのにぴったりの証でしょ。おお、儀式って感じがしてきたぜ。じゃあ次はいよいよ正式な入隊儀式だよ。わっ、隊長、あれをやるんだね。いい？旅人さん、パイモンちゃん。私と一緒に怨恨戦士特戦隊の心情を大声で叫んでね。Wait, we have to shout it out. We have to shout it out? そうだよ。美味しい料理を食べたとき、大きな声で料理人を褒めるみたいにね。仲良しの友達と一緒にいるってすごく楽しいでしょ。だから大声で感謝の気持ちを表すの。自分の信じるものは声を大にして言わなくちゃ。そう、隊長の言う通り。さあ、私の後に続いて行ってみて。Oh my, why have I gotten myself roped into here? わかった。失敗や痛みを決して恐れることなく。失敗や痛みを決して恐れることなく。 Oh, it's voiced as well. 愛と想像力を永遠に守り続ける。愛と想像力を永遠に守り続ける。はーい、これで2人も怨恨戦士特戦隊のメンバーだよ。 Yay! やったぜ。早速このいい知らせをシロネンさんに伝えに行かなかっちゃ。確か彼女は今日ミニーとイーガンとトレーニングをしに行ったはずだよ。うん、それじゃあ出発しよう。 Let's go!副隊長、今日はこの辺にしとかないか。フィジカルトレーニングは一段落でいいけど、次のコースに慣れるためのトレーニングは絶対やっとかなきゃ。みんなー、じゃじゃーん。特戦隊の新メンバー、旅人さんとパイモンちゃんを紹介するよ。 The pleasure is all mine. I will always champion love and imagination. さっき入隊の儀式を終えたから、オイラたちも怨恨戦士だぜ。おー、おめでとう。でも多分今日は新人歓迎会を開くのは難しいかもしんないね。この二人は半日ずっとフィジカルトレーニングをやってたから、もうクタクタだし。はあ、おめでとう。ミニー、まだコース練習をやる元気あるか？あるよ、当たり前でしょ。競技は私たち4人でのリレー方式。
全員がベストを尽くさないとダメだから。アラニが羨ましいぜ。キャンプで待機してて後方支援だけやればいいからな。気にすんな。みんな疲れてるみたいだし、歓迎会は必要ないって。もともと顔見知りだしな。残念。なんだか申し訳ないし。あ、だったらこうしよう。みんなで一緒にトレーニングするのを歓迎会ってことにしようよ。コース練習は続けた方がいいでしょ。こんなに寒いんだし、両足を動かして全身が温まれば快適になるんじゃないかな。ね、旅人さん、どうかな。 Me join you for training? Running training? 一緒にやろうよ。おしゃべりしながらやれば疲れないよ。Paimon, thoughts? Get those legs moving for once? おいらもやめとくぜ。ちゃんとした理由だってあるぞ。 You coward. おいらは飛んでくから走る必要ないだろ。飛ぶ方が走るより速いんだからな。そっか。だったら後で私と競争してみようよ。やだいぞ。バレサが走ったら飛ぶより速いだろ。はいはい、バイチは大丈夫だって。飛べる人がリレー競技に参加するってのもちょっと無理があるしね。うちもそろそろ休憩終わりにするし、一緒に走ってあげる。ミニーとイーガンはこんな状態だし。コシオン、まだ続ける気ならゆっくり走る。しんどいならここで休む。どう？助かるぜ副隊長。俺はここで休んでるよ。私はまだいけるよ。んじゃ、うちとバレサとミニー、それから旅人の4人でトレーニングしよっか。それじゃあ次はチーム分けをしよう。シロネンさんとミニーちゃんはゆっくり走って、私は普通のルートを早めに走るね。旅人さんはどっちに参加してもいいからね。今日はトレーニングに付き合ってくれてありがとう。Right. To the start of the track. Oh, Paimon's chilling here. Begin training. 顔は上げて背筋を伸ばす。腕は自然に振ること。そうすれば体力を節約できるから。あんたはそこまで体力がないし、初めはスピードを抑えてゆっくり上げてこう。この先のルートに魔物がいたけど追い払っておいたから、トレーニングには影響ないはずだよ。どう？具合の悪いところはない？大丈夫だよ。ミニーのフォーム、前の練習の時より良くなってる。でもやっぱりもう少し練習が必要かな。 You don't look so good. Why don't you take a rest, Minnie? ここから先のコースはしばらく上り坂だから疲れるよ。大丈夫、まだやれる。どうしても入賞したいんだ。みんなの足を引っ張りたくないし。無理は禁物だよ。
入賞は二の次、体が一番大事なんだから。ありがとう、バレサお姉ちゃん。でも私は。でもあんたには理由があって絶対に入賞しないといけない。あんた前に両親とある約束をしたって言ってたっしょ。うちの予想が正しいならそれと関係あるんじゃない？そのことについて話してるとき、あんたは表情が不自然だった。なんか感情を抑え込んでるっていうか。うちが思うに子供がそういう表情するのは誰か私を助けてって言ってるのと同じなんだよね。何があったのか言ってみなよ。そしたらうちらで解決方法を見つけられるじゃん。確かミニーちゃんは将来は稲妻で漫画家のアシスタントをやりたいって手紙に書いてたよね。それか読者のために漫画の中に出てくる道具のレプリカを制作する職人になりたいって。でもミニーちゃんのご両親はそれに反対してるんだよね。ミニーちゃんが練習に一生懸命なのってそのことに関係してるの？話すしかないね。バレサお姉ちゃんの言う通りだよ。両親は私が外国に出て働くのを反対してるの。私は末っ子でお兄ちゃんともすごく年が離れてるんだ。小さい頃は病弱でいつもお父さんとお母さんを心配させてた。だから両親は私が遠い異国の地で体を壊すんじゃないかって心配してるの。それに二人とも仕事は安定が一番って思ってるから、漫画を仕事にするなんてもってのほか。もっと現実的な仕事についてほしいって思ってるんだよ。Ah, yes, the real job talk with the parents. We've all had those. ましてや私には絵を描くことと何かを作ること以外得意なことなんてないから。I mean, I guess that's plenty. A lot of places would accept that. Don't be so hard on yourself. 何度も二人を説得しようとしたけど無理だったの。私の考えは子供のままごと遊びだって考えを変えてくれなかった。でも今回は違う。私と同じ漫画好きのみんながすごく遠くからモンドまで来てくれたでしょ。しかも一緒にクロスカントリーにエントリーまでしてくれて、二人ともすごくびっくりしてた。私にはそんなこと絶対無理だって思ってたんでしょうね。だからお父さんお母さんと約束したの。もし入賞できたら私の希望にちゃんと向き合ってほしいって。安心してミニーちゃん、私は足が速いんだよ。イアンサコーチにだって褒められたんだから。それにシロネンさんが全速力で走るところ見たことある？本当にすごいんだから。もともと部族を代表して出征してた英雄なんだよ。入賞できたらご両親は考えを変えてくれるんでしょ？だったら私たちも一緒に頑張るよ。バレサお姉ちゃん。
ミニ、以前手作りのフィエテナの仮面と絵をニペカに送ってくれたことあったっしょ。ニペカはね、それを部族の子供たちにも見せてあげたんだよ。そしたらみんな気に入っちゃって、お金払うからちょうだいなんていう子もいてさ。でもニペカは売ろうとはしなかったんだ。ほんと？全然知らなかった。私の絵を買いたいって人がいるなんて。そりゃそうっしょ。あんたの作品には価値があるんだからさ。感情的なことを全部抜きにしても、それにお金を出したいって人がいるってこと。そういう意味ではもう現実的な仕事なんじゃない？ Exactly. ミニーちゃんが制作したフィエテナ様の仮面と絵は北条の国にまで伝わってるんだよ。こんなすごい絵を描けるのは誰なんだってみんな聞いてくるんだから。Mask and Armor are already famous and collect plenty. People are もし私たちの集落を訪問したら、たくさんの人に取り囲まれてサインを求められるんじゃないかな。絶対行く。そんなに大勢の人が私の作品を認めてくれるなんて。はいはい、この話はまた後で。今のあんたはとりあえずここで一休みした方がいいっしょ。ありがとう。少し休むね。オッケー、うちが一緒に残ってあげる。それじゃあ旅人さん、私たちはこのままコースを最後まで走ってみよう。 Yes, ma'am. Okay, no talking here. Oh, we can switch to. 地形が複雑だし、道を間違えたら大変だよ。コースの近くには松明があるから、寒かったら使ってね。遅刻遅刻。交代ポイントに到着だよ。お疲れ様。雪山コースの地形って難易度がすごく高いから、事前に慣れておかないと本番ですぐ迷っちゃうだろうね。でも組織委員会がコースを示してくれてるし、ルートに野生動物とか魔物は少ないから練習中も大きな影響はないはずだよ。どんな感じかな？もっと練習を続けられそう？ Still got some gas in the tank. Let's go back and meet up with Minnie. それじゃあ続けよっか。次のルートはもっと難しいかも。常に正しいルートを意識しながらスピードを調節して関節を痛めないよう注意する。リアンサコーチの教えは本当に役立つな。Yes. ここは競技の第2段階のコースだよ。途中にあるルート案内の標識に注意してね。時間が。穴に落ちないようにね。That one.ここには裂け目があるから飛び降りたらかなり時間を短縮できるかも。でも足をくじいたりしたら大変だから気をつけないと。
スの交代ポイントに到着したよ。今日のトレーニング目標は完璧に達成できたね。この先にまだ第3、第4段階のコースがあるんだ。そっちはまた明日走ろうね。この角度から見て初めて気づいたけど、こんなに長い間走ってたのにまだ雪山の中腹にいるんだね。 The day is young. You wanna climb to the summit? 中腹でもこんなに寒いのに、山頂はどれだけ寒いんだろうね。やめやめ、今日はもう戻ろっか。風邪ひいちゃったらいけないしね。シロネンさんとミニーちゃんと合流してみんなで一緒に帰ろう。 Let's go back. シロネンさん、ミニーちゃん、戻ったよ。あんたたちが上で練習してる間にイーガンも追いついたよ。みんなこんなに頑張ってるのに俺だけ怠けてるわけには。体が冷えたんだよ。もういい時間だし、そろそろ戻ろう。必要な人は厚着してさ。午後はモンド城を散策するんでしょ。うちが昼寝する時間はあんのかな。Would be a shame. Let's just teleport. Instead of walking. トレーニングに参加したみんな、お疲れ様。ここからは自由時間だよ。前もって決めておいた活動計画通り、午後2時にモンド城の騎士団本部前に集合ね。図書館だよね。図書館に行くんだよね。そうそう。アラニさん、すごく楽しみみたいだね。もちろんだよ。俺も楽しみだ。ここ数日ずっと雪山にいて街を見る機会が全然なかったしな。それじゃあ午後はしっかり時間をとってたくさん遊ぼうね。元気だな。遊ぶって話になったら疲れが吹き飛んじゃったみたいだぞ。辛いトレーニングを終えたらたっぷり気晴らしするのは当然のことっしょ。私は何か食べてお腹を満たしたいな。よーし、それじゃあ解散。Wait, is it 60 per quest? 30. Already got him a certain amount. Collection here, none here. Guess we can skip forward. Seems good. Whoop, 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 whoop. このような天気の日は室内の窓辺で過ごすのが最適だ。日差しを堪能しよう。みんな集合。モンドの図書館はどんな漫画を所蔵してるんだろう。りゅふふ、お手並み拝見だね。シラネ、オイラたちも来たぞ。よし、集まったみたいだし早速行こう。ミニーとバルサを先に入ってったよ。We're gonna encounter any other characters?
Talk to everyone.ここの雰囲気めっちゃくちゃいい。静かでほんのり花の香りがして、椅子も座り心地よさそう。ここを管理してる人、いいセンスしてる。I wholeheartedly agree. Lisa's a woman of exceptional taste. ただ、手続きをしようにも、この図書館を管理してる人が全然見当たらないんだけど。多分リサさんは今昼休みなんだろう。昼休み。うちも今の時間は昼休みのはずなんだけどな。ダメだわ。やっぱちょっと寝たい。バレサのところに行ってて。うちはどっかの机で一眠りしてくる。こんなに快適な図書館なのに、昼寝しないなんてもったいないっしょ。あれにしよっかな。あの大きい机、最初から目をつけてたんだよね。突っ伏したら秒で寝られる。Does it though? シロネンとリサさんって昼休みについては意見が合いそうだな。もう寝てる。さすがに早すぎるだろう。さっきまでオイラたちと話してたのに。Her work can't catch up with her here. Maybe that makes it easier for her to relax. シロネンらしいな。She just passed out like that? Right. マスクさん、今日は来てないみたい。いつもは言語学の本棚の近くにいるんだけど。Yeah, it's not like her to slack off. Maybe she went out to find some literatures for her research. 図書館のことに詳しいんだね。誰がよく来てるかまで知ってるなんて、記憶力がいいな。当然だよ。図書館は私の秘密の拠点だから。どの本がどこに置かれてるか、誰がよく来るか、リサさんが飲むお茶のブランドまで全部知ってるよ。私が初めて怨恨戦記を読み終わった時は、ちょうど今の位置に座ってたんだ。特戦隊の人たちに手紙を書く時も図書館に来てたしね。ここは快適だよ。リサさんはフレンドリーだし、お菓子を分けてくれるし。いいなあ、お菓子。5本。私の故郷では図書館ってこういう感じじゃないんだよね。私たちが読むウォーベンって普通は壁にかけられてるから、あんまり高いところにあると背の低い子は見えなくなっちゃうの。でも私は背が伸びるのが早かったから、友達がウォーベンを見たいときは代わりに読んであげてたんだ。That's kind of cute to imagine. Little tall Veressa, just standing on her tippy toes, reading those woven scrolls, being like, there ain't no memes over here. そのうちみんなと一緒にウォーベンを読むのが習慣になって、漫画を読むときもみんなで一緒に読むのが好きになったんだ。賑やかで楽しいんだよ。ほんと？でも本を読む速さってみんなバラバラだし、めんどくさいって思わなかったの？思わなかったよ。読むのが早い人はちょっと待てばいいんだし。
それにみんなで一緒に読むとおしゃべりもできるから楽しいんだよ。Plus, with other people around, you can read for a bit, then chat for a bit, then read some more. Beats reading in silence. その話で思い出したけど、実は私とシロ姉さんって以前はそこまで親しくなかったんだ。ある日用事があって彼女の工房に行ったら、ニペカちゃんがちょうど漫画を読んでたの。それが怨恨戦記だったんだよ。それでニペカちゃんとおしゃべりしてたら盛り上がっちゃって、ちょうど眠ったばかりだったシロ姉さんも話に加わってくれたの。Well, you messed up there. 最初は静かにしてって言うつもりだったらしいんだけど、私たちがあまりに楽しそうに話してるから一緒に漫画を読むことになったんだ。 Never mind. 結局夜中まで楽しんで、シロ姉さんは私たちの間で寝落ちしちゃったの。それ以来私たちはすっごく仲のいい友達になったんだよ。いいなあ。私もナタに行ってニペカに会ってみたい。うんうん。シロ姉さんも絶対に喜んで紹介してくれるよ。その時は私も呼んでね。Oh, it's snowing. No wonder I was feeling a slight chill. It seems like the temperature is going to dip the coming week. Oh boy. Gotta prepare my back for shoveling. It's gonna be fun. Yay. でも気を落とさないで。ご両親と約束したんでしょ。今回の大会で入賞できれば遠出を許してくれるって。一緒に頑張っていい順位を取ろう。そしたらミニーちゃんもナタに行けるよ。私頑張る。ナタって暑いかな。雪山と比べたらどこも暑いよ。ここでは漫画と娯楽小説を区分してないんだな。八重堂が出版した本は全部児童少年向けに分類されてるぞ。 Is there something wrong with that? ありえないだろ。怨恨戦記とイノシシプリンセスが同じジャンルのはずがあるか。静かに。あなたイノシシプリンセスをバカにしてるの？悪い、そういう意味じゃないんだ。実際イノシシプリンセスは面白いぞ。万文集社で買ったことあるしな。 What are you reading, Yigang? 怨恨戦記総合潮流の第一巻。ああ、怨恨戦士のスピンオフ作品だね。ああ、このスピンオフ、俺が怨恨戦士シリーズを楽しむようになったきっかけなんだ。この漫画では肉体的な力を競い合う昔ながらの戦闘方法を愛して英雄たちが軍玉閣くらい大きなメカに乗って戦うんだ。Ah, yes, the mecha battles. Can't forget the excitement of indulging in those kinds of settings. Each the size of the J chamber. 斬新なメカの設定に加えて本編では描かれなかった大迫力の空中戦もあるんだぜ。あ、ちなみにこのスピンオフを読んだ時はまだ未成年だったな。空中戦もメカも出てくるなんてめちゃくちゃかっこいいと思ったよ。
なるほど。あなたはもともとメカ好きなわけね。まあな。その後エンコン戦士シリーズの作品をあちこち探し回って、八重堂から発売されたメカ戦士のおもちゃも全部買ったんだ。これはあまり言いたくなかったけど、メカ戦士のおもちゃってバージョンがめちゃくちゃある上に値段も高いから、貯金がほとんど残ってないんだ。まあ当然だね。エンコン戦記は定期的に再販されるし、コレクターズ版、スピンオフ、特装版、種類がとにかく多いから。The life of a collector. You gotta go all in or you don't. It's a tough decision to make, especially for your wallet. くっそー、出版社め。漫画やおもちゃを売るためならどんな汚い手でも使ってくる。そして俺は何度も騙されるんだ。実は私も。Oh, there's Lisa. 昼休みの間にこんなにたくさんお客さんが来るなんて思わなかったわ。あら、こんにちは、かわいこちゃん。それからパイモンちゃんも久しぶりね。We were hoping we'd catch you, but you were on your break, so we just went ahead. 大丈夫よ。中から来たこのお客さんは図書館のルールを読んでちゃんと守ってくれる人みたいだから。もう一人のお客さんはよく眠っているみたい。ここの快適な雰囲気を満喫してるようね。それで借りたい本は決まったのかしら？どうも、俺はこの走行潮流を。私はミニーちゃんがおすすめしてくれた少女ビーラの憂鬱にするね。大丈夫よ。ところでそこで突っ伏しているヒョウのお姉さんも借りたい本はあるのかしら？本？うちは大丈夫だよ。この本結構良かったよ。返してくるね。これはまあ神聖とともにじゃないの。あなたなかなかいいセンスをしているわね。枕にしたらもっと素敵なんでしょうけど。Oh, there wasn't anything else. それじゃあ今言われた本を登録するわね。それが済んだら持って行って大丈夫よ。Checking out the books, hands them over and sees you all to the door. 今日はたくさん運動したからすぐにお腹が空いちゃうよ。そりゃそうっしょ。みんな午前中ずっとトレーニングしてたんだし、お腹が空くのは当然だって。組織委員会が今日大量の防寒物資を配ってたの。それで物資箱をずっと運んでたから、私もお腹が空いてしょうがないよ。ミニ、モンド人として何かおすすめはある？ Good hunters. じゃあ鹿狩りに行くのはどう？あそこのステーキはすごく美味しいよ。そりゃいい。俺の頭の中は今肉のことしか考えられないぜ。トレーニングの時また薄着してたんでしょう。それじゃあ行こう。後で熱々のスープでも頼まなきゃね。And we go. Couldn't we just have teleported there? Maybe I'm just spoiled. 鹿狩りはすごく人気で、私も家族と一緒によく食べに来るんだ。でも
あんまり広くないから、大人数だとテーブルで分かれる必要があるかも。ちょっと残念だけど、ここ最近はよくみんなで集まってるし、今回は別々に座ろっか。隊長の目は早速メニューに釘付けみたいだね。いい香り。ミートスープに海鮮の匂いもする。わー。ご注文はお決まりですか？どうしようかな。まずは軽めのものを頼もう。午後のパンケーキを30皿、完熟トマトのミートソースを30皿、それとドドリアン海鮮スープを7皿お願いします。それから獣肉ハリケーンを30人前、デザートは少なめにしとこっかな。アップルシュトゥルーデルを20人前と松茸のバター焼きを20人前。 Don't want to overdo it, huh? 他に何か頼む？足りなかったら後で追加してもいいよ。That's plenty. We can always order more if we need. うわぁ、バレサの胃袋はやっぱりすごいな。サラ、それじゃあ今言ったやつを頼んだぞ。大丈夫ですか？皆さんの人数に比べると量が。大丈夫。絶対残さないから。わかりました。では少々お待ちくださいね。ねへへ、お腹が空いたら楽しくたくさん食べないとね。Show us our expert. Okay. Thanks, says Varesa before digging in like there's no いや tomorrow. ー、何度見ても感心するよ。バレサはまさに北条の国のエース選手だね。食欲も実力も驚異的。お腹いっぱいじゃないとしっかりトレーニングできないからね。それにフィエテナ様もアビスの魔獣ですら変色は許されないことだと知っているって言ってたから、私たちもちゃんと食べないと。隊長が今言ったのって小劇場特別編フィエテナとアビスの栄唱者のバーベキューバトルのセリフでしょ。Battle of the Meat Feasters. Wow, really plumbing the depths of obscurity here. 怨恨戦記のセリフだったら全部覚えてる。熱狂的な読者の確固たる自信ってやつだよ。さすがアラニー。あの話は漫画家たちがジョークを込めて書いたやつだから笑えるんだよな。実際なたにいたらアビスの怪物とフードバトルするなんて想像もできないぜ。まあ別の世界線なら可能かもしれないけどね。こんな奇想天外なストーリーよく思いつくよ。奇抜なストーリーもだけど、私が一番すごいと思ったのはやっぱりキャラクターのコンセプトかな。歴史上の伝説に基づいて怨恨戦士フィエテナを作り出した漫画家の人たちって本当にすごいと思うよ。このフィエテナが最も好きなことの一つ、それは私には無理だと思っている人にそれは違うと突きつけることよ。これフィエテナ様のセリフの中で一番好きな言葉なの。 Like that change in tone. 歴史上の伝説に基づいこのフィエテナが最も好きなことの一つ。 Props to the voice actress. ちなみに今のは怨恨戦記第3巻に出てくるセリフね。 Thank you for your input, Alrani. アラニさん、補足ありがとう。ミニーちゃんは怨恨戦記の中でどのセリフが一番好き？エピソードでもいいよ。私はやっぱり夢を描写してる部分かな。
アビスの怪物が無限に湧いてきて完全に消滅させることは永遠に不可能でも、フィエテナは自分が夢見る理想の故郷のため努力を欠かさないの。試しもしないでなぜ無理だとわかる？私もそのセリフ好きだよ。あ、それも円光戦記第3巻に出てくるセリフね。夢のためにまっすぐなフィエテナ様 Bunch of は nerds. 私の中で一番かっこいい I 英雄 love なん this. だ。でもフィエテナみたいな根気強さを自分が持とうとすると実際難しいよ。一生懸命努力を続けてても周りの人はそんなの非現実的だって言うし、私も自分は絵が下手だってずっと思ってた。どんなに描いてもまだまだ足りないって。もう諦めよっかなって思ったこともあるよ。描くのをやめたら気が楽になるんじゃないかなって。でもいざ手放すとついつい絵のことを考えちゃうんだ。雑貨屋でベーコンを買ってる時も家事をしてる時も。で、結局また筆を手にして描き始めるんでしょ？うん。実は描くのをやめたりまた描き始めたりっていうサイクルは何度も経験してるんだ。Been there. もしかしたら私はフィエテナみたいなすごい人にはなれないのかもね。それは違うよ、ミニーちゃん。フィエテナ様にだってトレーニングしたくない時や健康的な食事をとりたくない時はあるんだから。根気強さっていうのは必ずしも毎日同じことを繰り返さないといけないってわけじゃないんだよ。私はね、本物の根気強さって何かを愛し続けてどんな時でもそれを心に留めておくことだと思うんだ。お腹についたお肉は減らせるし、落ちた筋肉はもう一度取り戻せる。身体能力が落ちたってまた元に戻せるんだから。一番大事なのは愛を持ち続けること。つまり愛こそ朽ちることのない力の源泉だ。そうそう、円魂戦記第6巻でフィエテナ様が悪役を倒す時のセリフだよね。ほら、しっかり覚えてるでしょ。 I like how this is a pretty nice and sweet moment, encouraging a friend, a fellow fan of the comic books. She's still smudged. She's got these food stains on her mouth. 忘れたことないよ。 Here's to your dreams. ちょっと待った。バレさん、お前の近くにあった料理いつの間に平らげたんだ。 It was like magic. みんなで話してる時だよ。フィエテナ様のことを話しながらだとお肉がより美味しく感じたよ。ずるいぞ、みんなで一緒に食べようぜ。 Remaining food. お腹いっぱいだぞ。無理だ、もう食べられない。腹ごなしにみんなでゆっくりキャンプまで歩いて帰ろう。Okay, we're done here. Back to the camp. Or not.
この後は何も予定入れてないから、キャンプに戻ったら各自休憩ってことで。No group activities today. Once we get back to camp, everyone's free to do their own よか thing. った。お腹いっぱいでちょっと眠かったんだ。あれ、ミニー、どうしてこんなとこにいるんだ？ずっと探してたんだぞ。お兄ちゃん、何かあったの？何かって何日も家に帰らないから父さんと母さんが心配してるんだ。私、今日は友達とトレーニングに行ってて、さっき町に戻ったばかりなの。お腹が空いたからみんなで食事をしてたんだ。数日後に大会があるから雪山のキャンプでトレーニングに参加するってお父さんお母さんにも伝えてあるよ。ちゃんと同意してくれたし。おいおい、父さんと母さんのことを分かってないな。約束は約束だけど、何日もお前に会えなかったら心配でたまらなくなるに決まってるだろ。I know she said she's got quite an age gap with her older brother. Oops. But he looks significantly older. Guess it's the defined cheekbones and the little wrinkles and stuff. ミニ、この人がお前のお兄ちゃんなのか？酒場のパットンと兄弟だったんだな。お前の言ってた友達か？あ、栄誉騎士じゃないか。Hey, Patton. いや、俺とミニーはちょっと年が離れてるけど、本当の兄弟で間違いないよ。ミニー、いつの間に栄誉騎士と友達になったんだ？何も言ってくれないなんて。ああ、うん。栄誉騎士様は最近加わったばかりで教える時間がなかったの。皆さん、俺の妹が迷惑かけてないといいけど。まさかミニーちゃんは私たちの大切な友達だし、一緒にトレーニングできてすっごく嬉しいよ。それならよかった。ミニー、最近家に帰ってないから二人とも会いたがってるぞ。お前を見かけたら早く家に帰ってきなさいって伝えるよう頼まれてたんだ。趣味があるのはいいことだけど、楽しむ程度でいいだろ。何日も家に帰らないなんてダメだぞ。トレーニングはまた明日にして早く家に帰れよ。あんまり父さんと母さんを怒らせるな。わかったよお兄ちゃん。先に友達とキャンプに戻って荷物を取ってきてから帰る。ああ、そうしな。でもあまり遅くなるなよ。あの二人は短気だからグズグズしてると雪山までお前を捕まえに来るぞ。皆さん、引き止めちゃって悪いね。それじゃあ俺は酒場の仕事に戻るよ。And off he goes. Haha. I was watching you the whole time. 彼はずっとこんな場所で眠っていたのかな。Oh, he was referring to other Durin. この気温、やっぱりモンド城の中はまだ暖かい方なんだな。雪山のふもとは寒すぎるぜ。俺、ちょっとテントの中で温まってくよ。
私も一緒に行く。満腹すぎてちょっと眠っておきたい。あ、私も荷物を。ミニこの子ったら探したのよ。お父さん、お母さん、本当に雪山まで来るなんて。こっちから来なければ家に帰らないつもりだったんでしょ。ほんの数日だと思ってたのに、どうしてずっと帰ってこないの？言ったでしょ、しばらくこっちにいるって。確かにそうだ。でも家に帰って寝るとも約束しただろう。ほら、家に帰ろう。わかった。ちょっと友達に行ってくる。みんな、今日はキャンプに泊まらないで家に帰るね。明日またトレーニングに来るから。おい、明日も来るつもりなのか？ミニ、いい加減にしなさい。こんなに長いこと友達と遊んだんだし、もう十分楽しんだだろう。お前の体ではこんな極寒の環境に耐えられるはずがない。小さい頃、高熱を出して何日も苦しんだことを覚えていないのか？父さんも母さんもお前のことが心配なんだよ。でも、こんにちは。私はミニーちゃんの友達でバレサって言います。おお、君がバレサか。ミニーから話は聞いているよ。こんなに長い間ミニーの遊びに付き合ってくれてありがとう。おっと、何も手土産を持ってこなかったな。手土産？いえいえ、そんなお気遣いなく。私が言いたいのは、ミニーちゃんが今回の大会をすごく真剣に捉えていて、ずっと一緒にトレーニングしてきたってことです。この数日間、彼女はトレーニングを一番早く始めて、一番最後までやってました。フィジカルトレーニングでもコース練習でも、いつだって一番頑張ってたのは彼女なんです。それに、お二人はミニーちゃんと約束したんですよね。彼女が入賞できたら希望を前向きに考えてくれるって。彼女は漫画関係の仕事がどうしてもやりたくて、すごく頑張ってきたんです。ミニーちゃんのこれまでの苦労が無駄になるのはお二人も見たくないですよね。それはそうだけど、でも。お母さん、私。何をバカなことを。そんなことよりお前の健康の方が大事に決まっている。趣味を持つことは何の問題もないが、何が遊びで何が真剣な仕事かはっきり区別するようにと何度も言ってきただろう。遊び事のために体を壊すようなことがあったらどうするんだ。父さんを責めないでね、ミニー。私たちはあなたのことを思って言っているの。あなたはまだ若いんだし、何かに情熱を注ぐことは決して悪いことじゃないわ。でも将来のことはちゃんと考えないと。あなたの描いた漫画、ママも読んだわ。確かにとっても綺麗だった。でも漫画を仕事にするっていうのは堅実じゃない。ミニー、父さんはお前を咎めるつもりで言ったんじゃないんだ。父さんも母さんもお前のしてきた努力を見てきた。その根気はすごいことだと思う。お前は自慢の娘だ。だが俺たちの心配も分かってほしい。全ての夢が思い通りに叶って、それで食べていけるわけじゃないんだ。お父さん、お母さん、あっちで話さない？そうね、向こうへ行きましょう。
The lady wants to talk. Okay, okay. Let's not interrupt them. Oops. ミニーの両親すごい勢いだったな。なんだか話に割って入る勇気が出なかったぜ。私もミニーちゃんのために何か言おうと思ったけど、どう口を挟んでいいかわからなかったよ。ご両親の話を聞いて、確かにミニーちゃんのためを思って言ってるのは分かったよ。体のことを気遣ってて慰めてくれてたし。でもどこか間違ってる気がするんだ。それが何なのかはよくわからないけど、一体何がいけないんだろう。 What about your parents, Versa? Have they always supported you? ご飯を食べるときも眠るときもトレーニングのときも、お父さんとお母さんはいつも笑顔で会いに来てくれたよ。でもミニーちゃんのご両親は彼女に会いに来たとき、どうして全然笑顔じゃなかったんだろう。彼女のことを大切に思ってる口ぶりだったけど、怒ってるようにも見えた。でももしこのまま彼女が大会に参加させてもらえなくなったら、今までの努力が全部無駄になっちゃうよ。どうしたらいいんだろう。私はミニーちゃんの体調のはずなのに、全然助けてあげられないなんて。まさかニペカに頼まれて持ってきたこの贈り物がここで役に立つなんてね。本当は最後にミニーを驚かせたかったんだけど、今がこれを使うタイミングかもしんないね。You got a plan, Shilonen? How do we fix this? ミニーの両親を笑わせることは無理かもしんないけど、ミニーを予定通り大会に参加させることはできるかも。Hey. お父さん、お母さん、そうじゃないの。私は。はいはい、また帰ってから話しましょう。二人ともちょっといい？話したいことがあって。君はシロネン副隊長だね。ミニーから話は聞いているよ。何か用かね。大会のことならちゃんとミニーは参加できるよ。ただしこんなたわごとはこれっきりにするよう、さっき彼女としっかり話し合った。別によその家の事情に口を挟むつもりはないよ。でもうちらはもうすぐミニーと一緒に大会に出ることになってる。メンバーのコンディションはチェックしとかなきゃいけないんだよね。ミニーが心にわだかまりを抱えたまま参加したら、きっと全力を出すことなんてできないっしょ。それと娘が夢中になってることをたわごとなんていうのは、彼女の努力を認めたことにならないと思うよ。さっきも言ったようにオタクの家庭事情に口出ししたいわけじゃない。でもうちの生徒はミニーの絵が大好きなんだ。ミニーの師匠としてうちには生徒の代わりに思いを伝える義務があると思うんだよね。ミニーの絵は確かに素晴らしいさ。だがさっきも言ったように、趣味は趣味、仕事は仕事だ。こういう類のものはほんの数人しか気に入ってくれないだろう。ならこの手紙を見てみなよ。これはミニーの作品が大好きな人が彼女に送ったプレゼント。本当なら一人一人が手紙を書くはずだったんだけど、そんなにたくさん手紙を抱えて長旅に出るのは無理だったからさ。
うちの生徒であるニペカが主導して全員で一緒にミニーへ送る絵を描いたんだ。人数がめっちゃ多いからだいたい一人一筆しか描けなかっただろうね。ニペカ、それにみんなも。ごめんねミニ。サプライズのために大会が終わってから渡してくれってニペカから頼まれてたんだけどさ、ちょっと急を要する感じだったから早めにこれを渡すしかなかったんだ。一体何人でこれを。ミニーの趣味がたわごとだってあんたが思う理由は、漫画なんて価値のない仕事だって思ってるから。で、あんたが思う漫画に足りない価値ってのは収入と人気が不安定なところ、そうでしょ？確かにその通りだ。だったら今見た通りだよ。あんたの娘の作品には熱心なファンが大勢いる。モンド城に来た時ね、銀融詩人ってみんなにすごく尊敬されてる職業だって聞いたんだ。ミニーがやってることを銀融詩人に、彼女の作品と集まったファンをそれぞれ詩と聞き手に置き換えてみなよ。それでもまだミニーが創作を続けることに反対する？彼女のやってることがたわごとだって思う？しかしこの子は体が。あ、それは私から説明するね。おじさんおばさん、ミニーちゃんはお二人が思ってるほど弱い子じゃないですよ。信じてください。私は小さい頃から部族のスポーツ大会に参加してきたから、このことに関してははっきり言えるんです。おじさんおばさん、ミニーちゃんの体は感情とは言えないけど、そこまで悪くはありませんよ。適度なトレーニングはプラスになるし、ずっと家に閉じこもってたら逆に不健康になっちゃいます。お父さん、お母さん、私今すごく調子がいいの。不調を感じるところも全然ないし、毎日トレーニングに参加して前よりたくさん食べられるようになったし、夜もぐっすり眠れる。ミニー、お前は大きくなったし、自分でいろいろ考えるようになった。お前が毎日のように読んでいる漫画のことも、よく話題にあげる八重堂のことも、父さんたちにはよくわからない。つまるところ、父さんと母さんはお前が困ることなく安心して堅実に暮らしていけることを願っているだけなんだ。約束もしたわけだし、今回の大会をそこまで大事に思っているのなら、頑張って最後までやってみなさい。わかった。Oh, we get the butt in as well. Don't worry, I'll make sure Minnie gets through this safe and sound. 感謝するよ、栄誉騎士。実を言って、君がいてくれるととても安心できる。おっと、ここまでにしておこう。ミニ、トレーニングに行くのも大会への参加も問題ないが、夜は家に帰ってきて寝るんだぞ。いいかい？もちろん。Tomorrow's training session. Nice. これでどうにか一件落着かな。Your powers of persuasion worked like a charm. いや、実際のところ、うちはこういうの苦手だからね。もしあの手紙でもダメだったらどうしようもなかったって。うまくいってよかったよ。うちはただニペカに頼まれてグッズを買いに来ただけなんだけどな。もう誰も覚えてないだろうけど。Even though it wasn't what you signed up for, you really rose to the occasion. 別に何でもないって。ただ昔のことを急にちょっと思い出しただけ。世の中にはさ、
あまりにも愛が強すぎて相手を変えようとしちゃう人がいるんだよ。Oh yeah. 自分の愛する理想の姿に。 From her tribal quest. Tribal Chronicle. でも愛する人の手足を縛り付ける愛なんてなるべく早く解いた方がいい。ま、ミニーの両親はさすがにそこまでではなかったけどね。ほら、うちらも準備しに行こう。Indeed. 明日の大会絶対いい成績を収めるだからね。 No child sacrifices here. That's part 2 done. Might as well go for the list. Go Fietena, go! Bum bum ba bum, ba bum bum bum, bum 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 bum, ba bum. Oh, they're もうす here. ぐ競技が始まるぞ。みんな準備はどうだ？来る途中ですごい数の人を見たぞ。タオルよし、熱々のスープ、それから防寒用の毛布もよし。足りないものはなさそう。事前に話し合ってた通り、隊長たちは今ウォーミングアップ中のはずだよ。正式にスタートしたら、私はゴールで待機して、いつでも水と毛布を配れるように準備しておくね。私、さっき家から来たばかりなんだけど、もうすぐ競技が始まるよ。ウォーミングアップ、まだ終わってないの？確かにちょっと遅いね。バレサとシロネンはのんびりやるようなタイプじゃないしな。オイラたちが様子を見てくるぜ。じゃあお願いします。 Go Fietena, go! Soul Blazer Snowbound Journey, Part 3. There they are. バレサたちがようやくテントから出てきたぞ。お、深刻そうな顔をしてるけど、どうしたんだ？イーガンが熱を出した。 Uh-oh. Oh, I knew that sneezing was gonna lead to something. Poor guy. He just wants to be passionate and enjoy his mecha comics. もっと気にかけていればよかった。イーガンさんがくしゃみをしてた時に何度か聞いたんだけど、大丈夫だって言うから。きっと競技に支障が出るのが嫌で無理してたんでしょう。そしたら今日になって熱が出て完全に寝込んじゃった。もう組織委員会には連絡して、薬とか防寒用具は全部揃ってるし、医療スタッフも派遣してくれたみたいだから、そんなに心配はいらないよ。でもさ、もうすぐ競技が始まるんだろ？つまり出場メンバーが1人足りないってことだよな。Let me just check something real quick. Curious about the temperatures in my PC during times like this. No, it's seems to go pretty well. Nothing over 50 degrees Celsius. That's nice. That's nice. CPU is doing well.
Let's see. Below 40 for RAM sticks. Below 50 for the integrated graphics. Even my GPU is still fine. That's good. That's good. That's a good sign. I wanted to see how much it would be strained during streams and running games and having various windows open at the same time. I didn't before in my old PC. I had to even shut down a bunch of stuff. Like I could only have my game and OBS up running. Now I'm feeling the new power. そうなの。どうしよう。この大会はみんなにとってすごく大事なものだし、ミニーちゃんのご両親もコールで見てるはず。だから。I'll do it. Me? I can try. うちらもそれは考えたんだ。そもそも一緒にトレーニングしてたし、コースも知ってる。体力も野外活動の経験も申し分ない。でもこんなタイミングであんたを仲間に入れるのって重大な局面で逃れようのない任務をわざと押し付けてるみたいで、ちょっと忍びないんだよね。 Come on, I've been part of this since the beginning now. Basically. 一番大事なのは旅人さんの気持ちじゃないかな。 I won't let Minnie down. I won't let your trip to Mondstadt be in vain. Soul Blazers, don't give up without a fight. さすがトマイニだね。どこにいても君は私たちの英雄。誇りであり希望だよ。ほらほら、時間ないんだし、感動するのは後にしよう。簡単に説明しとくよ。うちら4人のリレー順だけど、うち、旅人、バレサ、最後がミニーね。あんたの走るルートは上り坂だから、あんまり一気に飛ばさず、体力を温存することを忘れないようにね。うちと交代したら、指示に従って前に走って。バレサが心臓のところで待ってるから。Once I hand you the baton, follow the signs until you reach the statue, where you'll hand it off to Burris. 私たちなら絶対やれるよ。 Got it. じゃあ出発。スタートラインに行こう。The feverish patient lies fast asleep. With the competition drawing near, it's best to head to the arena with others for now. 07 King. That's how you cross water. Nouvellette style. He's still warming himself up. Get ready. Ooh, it's a domain. 選手の皆さん、観客の皆さん、ごきげんよう。Interesting. 組織委員会より今回のドラゴンスパイン国際クロスカントリー大会の審判に任命された
ドゥラフだ。各チーム競技のルールを遵守するとともに自らの限界を超え良い成績を出してほしいと思う。また雪山の地形は非常に険しい。事故を未然に防ぐためできる限りコース上を走行するよう努めてほしい。組織委員会が事前にコースを整備しているが、雪山という環境はそう単純ではない。コースを外れれば依然として危険は残っている。そしてもう一つ忘れないでほしいことがある。体調が優れず完走できない事態や思わぬ怪我があった場合はコースの脇で休むように。組織委員会のスタッフが迅速に駆けつけ怪我人の救護を行う。隊長、どうしてイーガンさんがいないの？もうすぐスタートなのに。ミニ、イーガンは熱が出て寝込んでるんだ。競技には参加できない。そんな。 Don't worry, I got this. I'll run Yigong's section. 安心しろミニ、こいつはすごいんだぜ。オイラたちがいれば優勝だってできるかもしれないぞ。よかった、ありがとうございます。では参加チームの紹介に移ろう。スメールから参加のチーム、砂を行く者。稲妻から参加のチーム、平井の稲光。リーゆえから参加のチーム、夕日。フォンテーヌから参加のチーム、グレイハンズ。冒険者たちによるチーム、ビヨンド・ザ・マウンテン。清泉町の住民たちによるチーム、神速の狩人。The Mild Hunt. That's a great one. そして最後はさまざまな国の選手からなる混合チーム、エンコン戦士。他のチームの選手たちも強そうだな。慌てない、緊張しない。今こそフィエテナ様のことを考える時だよ。みんな勇気を出して。私たちならどんな障害だって乗り越えられる。乗り越えられないならぶつかって押しのけちゃえばいいんだよ。全員があんたの真似するのは無理だって。まあでもその通りか。こんな時に弱音なんて吐いてられない。I'll show you how it's done. 私も頑張るよ。みんな自分を信じる。では選手は位置について。よーいスタート。 Let's get started. じゃあ行くよ。Out of the way, scrubs. 寒くなってきたわ。ここでスタミナ補充を。お、旅人が見えた。早くバトンタッチしよう。気をつけて。旅人、お待たせ。ここからは任せて。Off we go. Oh, they're coming. この区間は上り坂だからペースを維持しよう。しっかり。Whoops. I guess it wasn't super necessary.
バレサが心臓で待ってるはず。頑張ろう。任せたよ、バレサ。ありがとう。ここからは私の番だね。迂回すると時間かかるし、飛び降りよっと。下り坂だ。ここは一気に駆け下りよLet's go! ミニーちゃん、あとは任せたよ。私は後ろから伴走するね。最後まで全力で行くね。 Run, Minnie, run! Uh-oh. Something's gonna happen. でもよかった。コース上にはいないし、離れていれば大丈夫。みんなコースの脇で私を待ってたの？今行くからね。もうダメだ。道がよくわからない。こっちに行ってみるか。まずい、コースを外れちまった。来るな。Uh-oh. やばい。助けてくれ。大丈夫。このまま行こう。絶対に入賞してみせる。私はみんなの足を引っ張りたくない。信じてるよ、ミニーちゃん。うちもあんたを信じる。手伝うよ。前に進まなきゃいけないのは分かってるけど、ごめんみんな。やっぱり見て見ぬふりはできない。 We were literally there. 怪我人をほっとくわけいかないっしょ。バルさん、旅人。もちろん。 What were the organizers doing? ミニーちゃんは怪我人を連れて先にゴールまで行って。あとは私たちに任せて。どうしたの？まさか負傷者？事故発生。分かった、任せて。私たちで追い払っちゃおう。旅人、行くよ。There we go. Was that really necessary though? Kind of feels like 自 it 分を was. 責めないでミニー。あなたのせいじゃない。ああ、十分よくやったよ。イーガンさん、慰めなくていいよ。そんな体調だとここまで来るだけでも大変だったでしょ。 How did the end of the race go? Are you okay, Minnie? 旅人。私から説明を。ごめんなさい、栄誉騎士様。怪我人を抱えてゴールに着いた時にはもう他のチームの選手たちはとっくにゴールしてて、怪我人は救護員が検査に連れて行ってくれたけど、私たちのチームはいい成績を残せませんでした。ごめんなさい。みんなあんなに頑張って走ってくれたのに、私が足を引っ張っちゃいました。ミニー、怪我をした人を見かけた時、実はすごく迷ったんだ。みんな何日も頑張って練習を重ねてきた。もし私が戻ってあの人を連れて行かなかったら、こんな成績にはならなかったはず。救護員もアンバーさんも近くにいたし、みんなもそんなに離れてなかった。
私が助けなかったとしても、あの人が命を落とすことはなかったはず。Exactly. なのに耐えられなくて。 She's too nice. That's the problem. Well, problem and problem. Good to shoot things, you know. 大丈夫だよ、ミニーちゃん。分かってるから。怪我してる人を放っておくことなんてできないよね。怨恨戦士なら助けを求める手を絶対に握るはず。そのセリフは何巻から引用？私が今考えたの。隊長、ありがとう。ミニー、大きな事故がなくてよかった。びっくりしたんだから。ミニー、お前の命より大切なものなんてないんだ。もう危ないことはしないでちょうだいね。お父さん、お母さん、ごめん。A minor incident ended up dashing your hopes of victory. It sucks. That's life sometimes. You bust a gut and still end up with nothing to show for it. But nothing is wasted. Everyone had fun along the way, and seeds planted today may still bear fruit tomorrow. Minnie still looks a little frustrated, but she'll get through it. ミニー選手、体の具合はどうだ？あ、審判さん、平気です。問題ありません。あなたは。どうも、平井の稲光チームの健三だ。君が助けてくれたおかげで大怪我を免れた。本当にありがとう。聞いてくれ。平井の稲光チームの全員と俺たち組織委員会で話し合ったんだが、ミニー選手が他のチームの選手を助けるために戻った行為は称賛に値するものだ。そして組織委員会一同、この事故がなければチームエンコン選手の成績はもっと良かったはずだと認めている。現時点でチームエンコン選手の順位はメダル授与には程遠いが、検討の結果栄誉を受けてしかるべきと判断した。そこで上位チームへ授与するメダルに加え、特別なメダルを授与しようと思う。命を優先した行動を称えるためにもな。ありがとうございます、ドゥラフさん。お父さん、お母さん、約束はちゃんと守るよ。ああ、前に約束した通りにしよう。ちゃんと安全を優先するなら旅へ出ても構わないよ、ミニー。でも私、父さんから見てお前はもう十分優勝を果たしていると思うぞ。そうね。そのメダルが何よりの証拠よ。父さんからの提案だが、みんなで家族旅行にでも行こうじゃないか。お前の大好きな八重堂に行ってみるんだ。父さんや母さんのような大人が楽しめる漫画は見つかるかな。よかったね、ミニーちゃん。最高のスタートだよ。私、すごく嬉しい。まさに思い出の瞬間だね。記念に写真を残さないと。Photograph. そうだね。みんなで一緒に撮ろう。なら怨恨戦記第2巻でフィエテナが初めてマービカと共闘するシーンを再現した写真にしよう。
Hey, that's a pretty nice photo. And Minnie in the center, along with Varessa. That was so nice. Dun, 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 dun. 入賞はできなかったけどメダルはもらえたね。すまん。こんな時に風邪をひくなんてな。大丈夫だよイーガンさん。体を大事にしなきゃ。一緒に競技に出ることはできなかったけど、少なくとも集合写真は撮れたしね。まあ悔しいんなら次の大会にも出たらいいじゃん。次こそは必ず俺も出場するぞ。 Somebody get this man a chair. He's about to die. Poor ひと guy. まずゆっくりしなさい。次は風邪をひかないようにね。隊長、万が一に備えて次は私もトレーニングに参加する。補欠メンバーは一人でも多くいた方がいいからね。Hey. じゃあ約束ね。次もみんなで集まろう。 I'll be there. 約束する。 Go Fietana go. And that's the event done. Yippee. That was good. That was nice and short. Got to finish this all. I like the UI design so much in this game. The UI team deserves a raise every time they make things like these. Okay, well, I'm probably gonna do these off stream. Maybe. But the mini games for sure I'm gonna do off stream. Feel like it'll probably be better to use my time that way. Let's see here. Weren't the characters supposed to be around? Wait. These are completed. Oh, I didn't do theirs. Guess I could maybe combine all of them into one pack. Oh, there's Samira and Tamaru. So are you ready to challenge the Frost Arm Lava Churl? Grr, woof. Then focus on your training. You'll be able to do it one day. Soon at the martial arts tournament, you'll have your first chance to show what you got. As the newest generation of the Shumatsuban's Ninkan, I believe you'll go further than any of your predecessors. Of course, it's not all about combat. Your tracking skills need work too. Your next goal is to find Master Sayu while she's hiding and napping in less than 5 times the time Miss Kanonana took. Think you can handle that? Arf, woo! Good boy. The goodest of the good boys. Okay, so where'd they all go? Move. Everybody's gone.
Sai is still there. That's nice. Oh well, seems like this is it. And I believe it'll be a good time to wrap up for today as well. Fortunately, doing this event in one go was a successful endeavor. Dun, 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 dun. But yeah, good little short story. It was kind of sweet. And the themes of encouragement and friendship and all that. I know it's the typical stuff, but still, it was enjoyable all in all. But yeah, I guess having it shorter coincides with their priorities with our conquest length and quality, as well as their resources put into Miliastra. Even though I don't really agree with that decision, who knows what Hoyo is planning for that. But yeah, I'm satisfied, and I'm not gonna complain about easy gems from completing the story. Yep, we're looking good, and we're gonna grab more from the minigames, of course. As mentioned, I'll probably do those off stream, so yeah, that'll probably be tomorrow or day after tomorrow. Not sure if I'll be live during the weekend, but if I do, maybe I'll take care of some of the stuff during that time. Other than that, it's back to doing Durin's Part 5, and what else is there? The remaining Hexerai, which is homework stuff, as well as continuing on with the WUA 3.0 story. We've been kinda slacking there, but yeah, things should progress smoothly. Oh, and also, once I catch up with the Genshin priority objectives, I'm thinking of going back to Fontaine and doing the work quest there. Seeing as how the live stream earlier today showed how the Fontaine work quest seemed to become more relevant in the story, I feel like I should seriously try to shave off some progress there. It'll be better for the overall enjoyment, I guess. And also resources, you know, gems, chests, whatnot. So yeah, we've got stuff to look forward to. There will be good stories, so I'm not complaining. So yeah, if we don't see each other till next week, I hope you all will have a enjoyable weekend. And we'll see each other next time, whenever that might be. Stay awesome and enjoy the continuation of your New Year's, whatever we should call it, glow. Glow, the after effects of New Year. But yeah, see you soon. Bye bye.